tali atu ai, Iesu i lou toe sau. O au fetalaiga, o lo o tumau pea, na o le tumau e faaolaina lea. Ou te le faagaloina oe, tumau i lou faamoemoe. Ou te fia auauna, Iesu mo oe. Ou te fia auauna, Iesu mo oe. Ou te fia auauna, Iesu mo oe. Lenei olaga eseese tagata o lanu foi manumalo. Tele suiga ma fevaivaiga ua lepetia ai aiga, aiga. Lenei olaga eseese tagata o lanu foi managana. Tele suiga ma fevaivaiga ua lepetia ai aiga, aiga. Yo, yo. Awawa faapea lava ona alofa mai, o le tole lalolagi ua auina mai. O lona lopele e toatasi na le fano se tasi A ua fetalai mai foi o le Tusi Paia, se amuia se tasi e faalogo ma talia, o le a ulufale atu ia i le manuia. Mai. Sipomaria le Ekalesia Metotisi ma le Afioaga Tuanai, Tupulaga ma Taeao. Taimi tulai mai 5 minute ua tea i le itula e 5. Tautua lava le Radio Samoa 15 93 a. Mo manatu o lo o manuia le mamalu o le tatou atunuu. Ia, malo le faamalosi i tapuaiga i lenei aso. Tufi taufao taumafa faaleagaga. Malo lava faafetai le faamalosi. Ia, aemaise foi le aufaigaluega paia a le Atua. Faapena ona folafola le talalelei aua ni agaga mo ia ma lona Malo. Ia, faatalofa atu i so o se tafa o le kelope ma lenei atunuu. Talofa, talofa lava. Ia ua oo foi le taimi o le ma polokalame ma le afioga i le Loia le Faletua ia Leuluai Alii o Linda Woodruff. Ia, aua foi le tala i Tulafono, nisi o tulaga e le o oo i ai le silafia le mamalu o le tatou atunuu ma lo tatou iloa. Ia, e aoga foi e nofo uta i ai tatou, aua lava ne i o tatou sese mai ai, ia aua o le tele lava o ni mataupu, ia ua soona alu foi tatou tulou, ia ae le o malamalama lelei ai, ia e mone le ata, ia ua kosmane tatou, ia ma ua sa'i foi lagona, ia lelei lava le malamalama fesili i le loia, ia ona aumai ai lea o se fesoasoani i le tulaga e fai ma le le fai ma tulaga e uia e o tatou aiga ina ia manuia ai pea le tatou folauga, a o tatou aumau i atunuu e mamao. Viia le faatauvaa le auauna e fai ma fofoga faaleo, Pulega a le Radio Samoa, aemaise foi le atoa o le tatou atunuu, le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia, matou te faatalofa atu lau Afioga i le Loia le Faletua, le uluai Alii o Linda Woodruff, malo le folau, soifua manuia ia oulua ma Collins ma le nofo alo, ia aemaise foi le tautuaina o le mamalu o le tatou atunuu. Alofa ma faatalofa atu. Ia, e faatalofa atu i lau Afioga Taito, faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o Samoa o lo o faafofoga mai i le tatou polokalame. Tatou te viia pea le tatou Tama o i le lagi aua o Lana pule faasoifua ma Lona alofa ua tatou toe maua mai ai foi lenei feiloaiga. E moni lava tatou te le o feiloai faale-tagata, ia he faafetai i le Atua o lenei foi ua toe maua le avanoa tatou te talatalanoa ai i luga o le tatou leitio i le tatou polokalame. Aua i lou au lava talitonuga e faapea foi lau Afioga Taito aua e ta te talatalanoa foi lava, e o le o taleni na aumai e le Alii e tatau lava ona tatou faaaogaina a mo le tatou manuia lautele. E le faapea ni taleni e aumai na o le a tuu ai i luga o se maualuga o se isi i lo le isi tagata po o le fai o ni tupe ma mea faapena. E moni lava e faaaoga tupe e fai ai galuega e pei lava o mea uma e tatou te faia i lenei olaga. Ia, ae o le taimi lava lenei e fetufaai ai i luga o le tatou leitio, ia ni mea e i ai e lagona e lota ita tagata faatauvaa atonu e manuia mo le tatou mo tatou olaga lautele. Ia faafetai, faafetai mo le avanoa. O le vaiaso nei e fia talanoa atu ai lava ia mataupu ia o tamaiti faatea mai i isi atunuu, atonu foi na faalogologo i tou afioga i polokalame na sau i luga o leitio faapea foi ia le televise i tamaiti o lea foi ua tau i ai ia le popolega o Niu Sila i tamaiti faatea mai ona ua maua e Niu Sila o le tele o tamaiti e i ai atunuu o lo o aumai ai tamaiti ae aumai i inei tamaiti ua fai ia o le tau faapapalagi o le slave po o ni tamaiti foi ia ua aumai ua faaaogasese ola o nai tamaiti e latou te faia ia e aumai e faigaluega ma fai mea e mananao ai tagata na aumaia ia ae le e le o tilotilo i le manuia o tamaiti a. O le ala la lena lea ua aumai ai e Niu Sila lea foi la na talanoa mai ai i luga o le leitio faapea a faapea foi i luga o le televise ua foi ua tilotilo ia ia le Malo o Niu Sila po o le a se isi auala e taofi ai le aumai sese o tamaiti faapea aua e tele o lea e aumai e adopt a o le upu adopt ioe e aumai ua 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 aumai faaletulafono ua faapea o lea ua faatea faaletulafono mai, ua aveese igoa o matua a fananau mai ai tamaiti, a ua tuu i luga o igoa o tamaiti ia ua io i ai le Malo po ua, ua, ua fai ia pepa e liliu i ai a tusa o matua fai. Ia, ae o le upu o le matua fai, atonu o le isi mea na e fia talanoa le ta polokalame, aua e le faapea a matua fai na aumai lea o tamaiti soona fai e, e matua ia na aumai a. Faapologa a. E faapologa, e leai. O ola o tamaiti e ese le taua. Ia lava. Faafetai foi le, le Malo o Niu Sila i le latou faatauaina o ola o tamaiti nei e aumai, lea ua maua e Niu Sila. A, ou te le iloa pe na, na faapea na, na maua, a lea ua, ua maua o tamaiti i luga o immigration foi ia lea e aumai i totonu ua uma ona faasea, a ua mai ua fai ma tagata pologa ma tamaiti e, e, e pologa faapea. Ia, o le, e pei lava o lo taita tulaga i luga o le Tulafono e faamanatu atu pea, po o le a le matutua o tamaiti e i ai aiatatau a nei tamaiti e oo mai loa i Niu Sila mai lalo o le Malo o Niu o le Tulafono o Niu Sila e i ai ia ia Tulafono e faapatino lava i i a foi i ola o tamaiti a Ia lava. Ia ma tilotilo foi i le Children's Act mea e pule e puipui ai ola o o tamaiti uma. Ia ma le isi mea, manatua foi o Niu Sila o le atunuu na sainia ia feagaiga ma ma atunuu mamao a ia pei foi la na e tou te silasila foi ma faalogo o la e e e i Saina ia le tatou Palemia i Niu Sila, ia faapea foi ia tala o lo o sau foi ia i mea la e tutupu, a o lea foi e afaina ai le Cook Islands ma mea faapena. Ia Ia lava. e ala ona faapena ona o sai o o a foi o feagaiga ia e sainia e atunuu a. Ia, ia. O Niu Sila la e i ai feagaiga international conventions Ia e lava. sainia e Niu Sila i le lalolagi e, a, e le gata la i le puipui ai o aiatatau a tagata matutua, a o aiatatau a tamaiti. A, Ia auā lava. o le tele o atunuu, o atunuu malamalama i ai tatou i Niu Sila nei, ia, e i ai foi ma lota ita lava agaga e faapena foi tatou i Samoa. E fa, tatau lava ona tatou fa, faatauaina ia ola o fanau, auā o fanau na fanau mai, o tiute ia o tatou matua, Ia a lava. e le gata i matua, o tiute o tatou matutua o aiga, a. O le, o le tatou tiute o le vaaiga o nei tamaiti e omai, e i ai lava le faanoanoa foi auā e i ai tamaiti e fa, e faapea ua aumai foi lea ua, ua faatea e matua faatea i Niu Sila nei, na aumai laia Na aumai la ia i Niu Sila nei, ua i lalo la igoa o matua ia na faateaina, a. Ia. Ua aveese ma, ia, ia suafa o matua moni o tamaiti, a ua aumai la ma le, o le tiute moni lava la i luga o le Tulafono, ua, ua tiute faamatua, ua ave mai e le taga, o e matua ia na faateaina ia, ia tamaiti faatea, ia, ia la, ia, ia tamaiti e latou te vaaia, ia e faapea foi latou tiute ia maua le, ia ola lelei tamaiti, maua aoaoga lelei, a, maua mea a, lelei e nonofo ai, ma aoao i ai ia mea e tatau ona iloa e tamaiti uma ia ola ae, o la e lelei o latou olaga. Ia lava. Paga lea e i ai lava taimi foi lea ta te faalogo ai, a e omai tamaiti i Niu Sila, ia ae fai mai ia matua faatea mai, e tete'i ua ua sola ua sosola tamaiti i isi tagata a. Ia e faanoanoa ai lava, auā e ala lava ona faapea foi o ni o, o ni a foi fetauaiga, tulou lava le o upu e to ia te au, o fetauaiga a tagata matutua, a, tagata foi ia o aiga, e, o la e masani ai tamaiti, ia, ua fetauai, ma nofo po ua nofo le isi vaega, ua faaoso tamaiti, ia, o ese mai ma i ina, po ua iloa, po ua fai foi ni tala a tamaiti e faapea, e le o lelei le faiga o matou i le mea matou te nonofo ai, ia, o le a lea mea, ae vaai, ae a ea pe a taumafai ia tagata matutua e fesootai ma talanoaina ni mea latou te iloa e fai atu ai tamaiti nei a na faatea mai a i lo le fai ai sosola mai o mai loa tatou nonofo ae aua le toe nonofo i ina i tagata na ua e leaga. Aua le se o lenei lava ta te taumafai pe sui le ia ia faiga o o o o o olaga o tatou matutua. Auā o tatou tiute o le faataitai, le faataitai mai tamaiti Ia i mea lava. tatou te faia, a. Auā o tatou o le tatou te, sa e vaai mai tamaiti e faapea o tatou e matutua, Moni tatau lava. ona tatou iloa mea nei e fai. E tatau lava la lata fautuaga, tulou lava nei faapea, E le faapea o te faatonuina ni le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, leaga le mea manaia pe afai ua aumai e se isi o le aiga ni tamaiti fai i se i totonu o Niu Sila, ia ae omai tamaiti e faaletonu aua o taimi muamua lava e nonofo ai foi e fai lava sina faaletonu ona e le o masani tamaiti e le gata i le ese o le atunuu, ese o totonu o aiga ma fale la e nonofo ai ma mea e fai i lo mea na masani ai i totonu o latou matua ma latou fale ma mea e nonofo ai i le mea na omai ai. Ia, afai la ua o i nisi o aiga ua fai ai, ia matou te le o fiafia i le mea matou te i ai. Ae a pe a muamua ona talanoa tagata matutua i le va fealofani o tagata matutua e fai i ai vili tagata matua e fai mai i ai se tala faapea se tamaitiiti, talanoa i matua ia na aumaia le tamaitiiti ma fai i ai. E mafai ona tatou talanoa o le a se auala e tatou te tutū faatasi, uulima faatasi e faasao mea nei e lea e fai mai ai tamaiti ia na aumai. A o le faalavelave, ia, e avatu loa foi i nisi tagata matutua faapea i ai, ia o ese mai, aua le nonofo ai i ina e faitalia latou o le mea lena na aumai ai. O te mea foi ia e faalemanuia lava ia mea faapea a. Ia e manaia lava le fautuaga i luga o le Tulafono, e manaia lava le fetausiai faapea. E le faapea a fai Tulafono ona mafai ai laia ona taofi ia mea faapea e fai. E le faapea foi na o tagata matutua, ae i ai foi uiga o tamaiti e aumaia. O tatou uma lava o tagata e i ai mea lelei e fai ma i ai mea sese e tatau, e le tatau ona fai a. Ia, le tatou atunuu aua o Samoa, pei la ona taua, tele Tulafono a Niu Sila e puipui ai olaga o tamaiti. A faapea la e aumai tamaiti mai Samoa, aua ne i faagaloina le tele o Tulafono a Niu Sila lea e puipui ai ola o tamaiti ia ua aumai, aemaise lava ni tamaiti ua faatea mai ma ua o lea ua i lima o matua o lea e i ai sitiseni Niu Sila. O le olaga la o tamaiti e matuaʻe i lalo lava o le Tulafono a Niu Sila, e le faapea afai na fanau i Samoa po e fanau i isi atunuu foi e le aumai ai ona faapea laia, ia leai e leaga o tamaiti na fanau i fafo. Leai, o le Tulafono a Niu Sila e uma loa ona faatea tamaiti e i lalo o le Tulafono a Niu Sila, aemaise lava ua aumai i totonu o Niu Sila. Ma ia manatua lava o Niu Sila, e faataua e Niu Sila ia latou international conventions, feagaiga foi ia na lea na sainia e Malo taitasi, e i ai, e puipui ai ola o tamaiti. Afai foi la o ni tamaiti mai i atunuu kerisiano e i ai le tatou atunuu, faafefea na tatou fai mai e o i lotu mai o tatou tagata kerisiano pe afai ae le puipuia ola o nei tamaiti? Aemaise lava ni tamaiti, o isi tamaiti faatea mai, e ala ona faatea ona ua maliu se isi o matua, po ua i ai foi se mea ua tupu i le aiga, i aiga ua le mafai ai ona nonofo ai tamaiti. E i ai ia atunuu o lo o i ai taua, ua la e fai ai tauga i a Malo. Ia, tatou te le iloa po o le a tonu lava le mea na faatea mai ai ia tamaiti. A o isi tamaiti, o isi tatou tamaiti e faatea mai si o tatou atunuu e ala ona faatea mai, o le loto alolofa o aiga i nei e faapea, ia mai e faalelei aoga pe afai o ni tamaiti laiti. A o isi lava la ua omai, ia ua fai aoga, ae a oo i le taimi e faigaluega ai, ia pe o taimi na lea ua faigata ai, ua le iloa po o ai e sao le tala la ua alu fai. E ala ai ona malepe aiga faapea. Ia, o le fautuaga lava la i lo taita tagata faatauvaa, faamolemole a aumai tamaiti mai fafo, aua e, ia, talanoa lelei i ai le amataga lava o le olaga o le tamaitiiti i le taimi na aumai ai. Faatalatalanoa i ai, fai i ai, ia, vaai, o Niu Sila e i ai a latou tulafono ia, a o mea nei e tatau lava ona e vaai i ai, e ui lava na le i ai i si tatou atunuu ae ia tatou faatauaina. Ia, ma le isi mea, Talanoa i le tamaitiiti ta'u i ai le alofa ma le agalelei na ala ai na aumai. A faatonu i ai fa i ai vaai, o le manaia ia e tutusa lelei lava lou olaga ma le faiga o le mafanau, le mafanau moni, e le faaesea oe faapea o oe o le tama faatea, a ia tatou galulue faatasi, fesoasoani foi ma fai i ai, ia, encourage pe faamalosi ai. Ia, faamalosi ai le i le i tamaitiiti po o tamaiti ia e aumai, aua ta te le iloa pe taifia o le tele o o tala ia na sau i le media, o e toatele tagata ia tamaiti o la e na faatea mai isi tagata e toatasi po o se ulugalii e toatasi. Ia, o le mea la, faatonu, afai e moni, e moni le ala na aumai ai le tamaitiiti, o ia tamaiti po o ni tamaiti, po o se tamaitiiti e toatasi, ona o le alofa a faamatua e aumai ai lenei tamaitiiti e sui le olaga, fai i le alofa tau faasino i le tamaitiiti le ala na aumai ai, talanoa i le i ai i le amataga, ma fai se auala ia mafai ai ona talatalanoa i le va fealoai ia matua, ia iloa le tamaitiiti le alofa o matua, a matua ia e fai mai ia na faateaina mai ia po o latou, ia ma iloa foi e matua le faaaloalo a ma le fiafia o tamaiti i uiga e amata na latou faia, ae le o le aumai, leai se talanoaga, ae pei e i ai ia ni foi e i ai ni uiga e e faaali i tamaiti e faapea o uiga o maua o matua po o matou e tatau ona tou faalogo mai i ai, a ma fai mea faapena, ia e amata ai loa ua leai se a foi se feiloaiga faapea o se feiloaiga fealofani ma uulima faatasi ma oponi le va o matua ma tamaiti, tamaiti ma matua a. Ia, o le ala lena e sili ai lava ona amata mai le amataga, aemaise lava afai o le tatou atunuu e aumai ai nisi o nei tamaiti, ia manatua le Tusi Paia e le faapea na ona Tulafono e faamanatu atu i le ta polokalame lau Afioga Taito. Ia, aua o totonu o le Tusi Paia o tatou tiute o tatou matua o le vaaiga lea o fanau ma tausiga o tamaiti laiti a o aiga, tusa lava pe le o tatou na faateaina, afai o se isi o le aiga na faateaina ni tamaiti mai se atunuu mai fafo, e tatau lava i aiga ma tagata matutua ona talanoa ae le i aumai e tamaiti fai foi i ai. Ia, o le ala lea lea ua ma taumafai ai e aumai si fanau ia po o se fanau a se uso, fanau a se tuagane, a tamaiti o se aiga, ia na fai laia i ai. Ia, ma ole foi ai i aiga i Niu Sila, tatou galulue faatasi pe a oo mai nai tamaiti fesoasoani mai foi. Ia faatatau ia aua ne i omai tamaiti fai ni femisaaiga, ia na faaaoga loa laia o fetauaiga a aiga i Niu Sila, tagata matutua, ia faasola atu i ai le tamaitiiti, ua le iloa po o le a le mea a fai faapena. Ia, a o le isi la mea, afai e leai se aiga e ave i ai le tamaitiiti, e i lalo o Tulafono. E i ai foi ia le Tulafono e matuai faasala ai lava ia le tagata na aumai e tamaiti ae aumai e le vaaia, a breach, o le mea e tau o le breach of duty a le matua i le aumai o le tamaitiiti ae le i vaaia lelei ma le vaaia ia tulaga e tatau ona oo i ai le tamaitiiti. E ese le fia talanoaina o nei mataupu ona o taita foi o le tinā, ia o le grandmother, ia o le tate mafaufau e talofa i ola o nai nei tamaiti, o ai ea lea ua ala ai ona faapea, o le a le mea ua sosola ai, o le a o le va o se o ni tagata matutua o le aiga, po o le tamaitiiti, ai o le isi mea e fia fautuaina lava, afai e tutupu ni mea faapea, a, ae i ai lava ni mea e faaali mai ai, pei e i ai ni mea e faaletonu ai le tamaitiiti lenei po o tamaiti nei, a, ave lelei i fomai, ave lelei i fomai ia e vaaia e a ia ia amioga a tamaiti, e le gata i amioga a psychologies ma mea faapea, ae vaai foi i ni fomai, a e iloa pe fai atu i se tamaitiiti ae sau lava le faalii e le o faalogo mai, ia ave i se fomai foi ia e vaaia le mafaufau pe i ai se mea o faaletonu. Aua e le faapea ua ou fai atu o ni tamaiti mai isi atunuu e aumai e leaga ia ulu, leai, tulou lava, o lea lava ou te iloa e i ai lava tamaiti e fanau e i ai mea o lo o o le o lo o le sao i latou mafaufau ae tatou te le iloaina a. Ia, e le o tatou na aumai foi e le Alii taleni o fomai a ma ituaiga na fomai aemaise lava fomai e faapatino o latou latou taleni i le vaaiga o tamaiti e ave i ai e iloilo pe i ai ni mea o faaletonu. Ae le gata i lena, o le mea foi lena ua faamanatu mai i lou au tagata, i le aumaiga lava o nai tamaiti e ave i le fomai e test make sure ia, ia lelei o latou tino, ia fai lelei ia, ia mea taumafa ma mea ia malolosi, ia ma faatonu foi i auala e faamalositino ma mea faapena. A lelei lava le va o matua ma tamaiti e matuai manaia manaia lava Moni le lelei. mafutaga. Ae a manaia foi le mafutaga ma, ma le isi lava mea ia tatau lava ona faa, na faaali pea i le tamaitiiti po o tamaiti ia na, na faatea mai e tutusa o latou o lea ua faatea mai, tusa lava pe le i fananau i, i matua ia e faateaina mai, e matuai tutusa la, le alofa o matua na faateaina mai ia i latou ona o latou o lea ua, ua i lalo o latou igoa ma o latou o matua, a ua le o toe a faamoemoe tamaiti i matua na fananau ai. A ia fai pea lava se piitaga ma se fesootaiga a tamaiti ma nai matua na fananau ai, aua e manaia foi lena. E le, e le tasi ni mea e, e tatau ona fai, tatou te le iloa lava le manuia lautele foi. Ia, pe a manaia lava le mafutaga a tamaiti ma o latou matua, a matua na fanau ai. Aua e i ai lava isi mea e faasa e, e matua ia na, ia na fai, na faateaina mai tamaiti, ona toe a, fai le, le fesootaiga a tamaiti ma matua na feola mai ai. A, aua le tilotilo i le lelei o ma mea e manao ai le tagata na faia le faateaga o tamaiti, ae tilotilo i le ala lelei a, e le gata i luga o le Tulafono, a o luga o le tatou talitonuga tagata kerisiano ma le tatou iloa o le tiute o tatou matutua o ola o tamaiti nei a ia aumai aumai i le ma tatou tausia ia aua le ese ese le tausiga o tamaiti nei ma ese le faiga o tamaiti ma tatou lava fanau na fanau ia i tatou. Taito o lea foi ua afa le lima, pe i ai ni fesili o le vave ia o le ta polokalame, a ia manatua lava Tulafono, e le faapea a e faatea mai ina faapea lea e le, e le o i ai ni Tulafono a Niu Sila, aua e i ai tagata e talitonu faapena, fai mai leai e le, e le a foi, e le afaina le tamaitiiti i Tulafono a Niu Sila ona o tamaiti e fanau i fafo, faamolemole aua le i ai lena manatu, e sese le manatu lena. A Tulafono e oo mai loa le tamaitiiti i Niu Sila, tusa pe fanau i fafo po o ni tamaiti uma foi, e leai, o le Tulafono Niu Sila e oponi ai ia latou aiatatau. Ia, taito faamolemole pe i ai sau a fesili e fia fai mai ona ua uma foi le ta taimi. Ou te faamalulu atu ai, e ese le vave o le afa itula pe a talatalanoa atu. Malo tanoa le uluai alii, le upapuna o le malu o le tatou atunuu matagofie. Aemaise o le upu foi lele a le atunuu nofo fale sa Tuiama ua i finagalo o le mamalu o le atunuu aemaise o matua uma lava o lo o vaetamaina mai nai alo ma fanau o le gata o le Pasefika, o si o tatou atunuu i Samoa, ia aemaise foi o atunuu e mamao, ia ma tulaga e oo foi i ai. O nisi taimi ua aumai ua i ai le tulaga e pei ona e saunoa i ai, ia o nisi foi taimi ua sosola ese ia alo ma fanau na vaetama mai, a o le fesili lava na ia i ina i le ogatotonu ma le mua o le tulaga lena, aisea e ala ai ona sosola ese tamaiti mai i matua na aumaia, ia tulou foi paia ma mamalu pei lava ona fai atu o Linda, ma te le faatonuina o nisi o tulaga lava le silafia mamalu o le tatou atunuu. E talitonu lava o le faamaoni o matua ma le agaga alofa, saili matagi mai foi nisi o alo ma fanau tuu mai e o latou matua ma le faatuatuaga ia i tatou o lo o i atunuu e mamao ae paga lea, ia e le tusa se lima e leai. E soifua lava le Alii ma silasila ia i tatou, o lou faamaoni lena e mulimuli ia te oe le tama ma le tina o lo o faapena ona o i ala o mea e foi lele o pogi ai nai alo ma fanau o lo o sailiili matagi mai. Pau lava o lou faamaoni i tulaga e pei o le faiga o nai oulua ano, ese le manaia o le taunuuga. Aua o le mea foi lena, ia o nisi taimi iti o le le usitai solosolo ese ai, ua manao e, o le a foi le tulaga, ua fia saoloto, freedom e fia maua e latou. Ia, a o nisi foi tamaiti, ona ua pei ona e taua ua faapologa. Pau lava le mea la e manao ua faafaigaluega alo ma fanau, faaaoga e i latou ia na aumaia tupe a ua le faia se alalelei, o la e foi e talitali mai o latou matua. Ua tupu pea, ua tupu pea, e oo mai lava i le taimi lenei. Ae faafetai tele i lau Afioga Loia le uluai alii ua manaia foi le taimi ua aumai ai, toe fafanu mai, toe faamanatu mai ia tatou ma taua foi. E le faapea o oe loia o au o le tulaga faapena. O tatou uma lava i totonu o le leo lea. O le a lava au galuega lelei e faia mo alo ma fanau ua e aumaia, o au galuega lelei na e te manuia ai mai le Atua, a ia faamaoni ona e faia o le taunuuga o mea uma. A le o le a foi tulaga e oo i ai oulua a o lua fanau e tauaveina ia le lua faamaoni ma galuega lelei. Afai na o atu lava lea o latou la ua o ma le fiafia, a o la e agiagia lava le fua o le manumalo, oi mea lelei, ia ma viia ai le Atua. Momoli atu ai le faamalo ma le faafetai o Linda o le ta taimi, ia ae faafetai tele lava lou tofa manatunatu, ioe, i lea po ma lea po ae le i oo le Aso Sa i ta polokalame i ni mataupu e toe fafanu mai ia i tatou uma lava o matua i le va ma alo ma fanau. Ia alofa le Alii ia maua pea le lua soifua laulelei ma Collins ma le nofo alo, tumau pea faamanuiaga o meaalofa ma agavaa ua foai, ia faia mo le viiga o le Atua. Momoli le soifua manuia o le mamalu o le atunuu, lou soifua le tautua le Radio Samoa le NASA, o le a tatou toe feiloai ai i le matagofie o le Atua. Mo le taimi nei, lafo atu i sau saunoaga mulimuli tatou mavae ai. Alofa tele mo oulua ma le nofo alo o Linda. Faafetai, faafetai lau Afioga Taito, faafetai lou fesoasoani mai foi i le ta polokalame. Ia e pei lava ona ou taua o lenei polokalame, o le agaga lava ia tatou fetufaai. Taleni na mai le Alii, e le o se manuia se tagata e toatasi, e ia tatou maua le manuia lautele. Aua a manaia foi le ia tatou talanoaga ma maua le se le fealofani ma ulima faatasi ma fetufaai, ia o le olaga lena e i ai lou au talitonuga na o lo o tusia e le Tusi Paia le tatou fealofani faapena, ia ma galulue faatasi. A o le taimi nei, faafetai, faafetai foi i la ua e ona le tatou leitio, ia ma lau Afioga Taito mo le avanoa, ia tatou tuu i le Atua o tatou soifua faapea foi le au faafofoga, ia taitaia pea tatou foi lenei vaiaso fou, tatou toe feiloai i le aso Sa i le vaiaso la sau nei. A o le taimi nei, faamanuia lava i galuega uma e faia e lau Afioga Taito faapea foi le tatou leitio, ia ia alofa le Atua e puipui uma foi latou o lo o faafofoga mai. Ia faasoifuaina ma ia manuia lava le afiafi Taito. Faafetai alofa tele mo oulua ma le nofo alo. Soifua Olinda. Ia fa soifua alofa atu. Soifua ia, soifua ia, soifua. 27 minute ona tāna o le itula e 6 tā le 6 o le tatou sauniga lotu, taitai o le sauniga, Pastor Matamua Alex Leatioo, pe a tā nei itula e 6 i tatou sauniga e pei ona masani ai i le itula e 6, ma avea ai lava lenei alaleo fai ma alavaa o le finagalo o lo tatou Atua. Yeah. Taimi tulai mai o lea ua toe 20 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia, ta le 6 e pei ona masani ai le itula e 6, mea lava lenei alaleo, fai ma lavaa le finagalo o lo tatou Atua, ia aemaise foi o nisi o toasinasina ua le lava i tapuaiga ua le atoatoa le malosi, talia mai lava e i latou nei sauniga lotu e taua i o latou finagalo, aemaise foi o nisi e le i lava i sauniga sa tutugia i galuega lelei sa feagai ai, ia ae maua lenei avanoa e tatou te lotu faatasi ai. Taitai o sauniga nei afiafi Susuga ia Pastor Matamua Alesana Leatioo mai le Assembly of God i Weymouth i Manurewa pe a ta le itula e 6, ia e talitonu o lo o manuia lava le mamalu o le tatou atunuu i le agalelei o lo tatou Matai o le po o le Aso Sa 22 Iuni 2025. Toe faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo le atoa lo tatou atunuu aemaise o atunuu e mamao pea lava mafuta mai ai. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo le aufaigaluega totofi a le Atua, malo le pale, malo sauni tapena i lenei aso. O le aso e tufi taufao ai taumafa faaleagaga i malumalu e fia, a o folafola le talalelei a Iesu Keriso. Malo faafetai le aufaigaluega totofi, tumau le faauuga a le Alii ia te outou ma le malosi o le tino sili le agaga aua le galuega a le Atua ua valaauina ai outou i tofini e fia. Faamalo faafetai. Talitonu lava o lo o manuia foi nisi o le malu o le atunuu malaga mai le itu ma le itu o le kelope, ia aemaise lava o si o tatou atunuu i Samoa. Faafeiloai atu foi i le susuga i le faiaoga ia Tito Tito, ia ma le faletua ia Leuta, ia pei ona valaaulia o lo o ua galulue ma faiaoga i le aoaoina foi o alo ma fanau i totonu o le Kolisi Faafaifeau i Kanana Fou Amerika Samoa. Malo le malaga manuia lau susuga i le faiaoga Tito, Tito ma le faletua ia Leuta. Ia tatou feiloai i le matagofie o le Alii, ia ma fuafuaga uma o totoe, o le a foi se taimi e toe taliu, o le alofa o le Alii na tatou feiloai ai, ia o lena. Manuia foi mai le Alii tatou te tea ai, ae malo le pale, o la foi ua malolo mai foi le aoga a le Kolisi Faafaifeau i Kanana Fou, taape mai foi toe foi se taimi o i luma, ae malo faafetai. Faatalofa i luga i lo le upega tafailagi, Sina Leo, ia malo lava le mafuta mai UP 36, manuia mai California, pēlā foi ia Pali'i Sina Leo o lo o maimoa mai mafuta mai Island Bay i le Lamue Wellington. Malo lava le faatasi mai. Tina ia Taele Toalepaialii Pele ma le Aiga Alii, ia o lo o mafuta mai Ausetalia, malo faafetai. Pēlā foi ia Faivalu Ulugia, ia malo lava faafetai i latou uma lava. Folole Miss Poa ma le aiga, malo Pepe Uale, ia ma i latou uma lava o lo o mafuta mai, faamalo faafetai. Nai tatou pesepesega ma viiga o lo tatou Atua, ia o tatou agai atu ai lea i le tatou sauniga lotu ma le agaga faaaloalo. Thank. Ua Ese ai ou viiga i luga e viia oe, i lou alofa mai. O oe o le ala upu moni ma le ola, oe o mafua ai o matou maua le saolotoga, i lou alofa mai. Aapa mai lou faaola, laveai mai matou mai le faaosoosoga a le fili, faaosoosoga a le fili. Ave viiga i le Atua, o ia e ona ma mea uma. Ave lou leo e viia ai, o lou alofa, alofa mai. Lau Alii ua fakafetai. Iesu lou leo fia faaauau, ou te pese ai ou viiga i luga e viia oe, i lou alofa mai. O oe o le ala upu moni ma le ola, oe o mafua ai ona matou maua le saolotoga, i lou alofa mai. Aapa mai lou faaola, laveai mai matou mai le faaosoosoga. Ave lou leo, ioe, ave lou ola i aoga. Sifoga malie o le Ekalesia Metotisi ma le afioaga o Tuanai ina ua tulai mai le tatou taimi lea ua tatou lava le itula e 6, taimi o le tatou sauniga lotu. Alofa atu pea lenei alaleo i le itula e 6, fai malama o le finagalo o lo tatou Atua. Taitai o le sauniga lenei afiafi, susuga ia Pastor Matamua Alesana Leatioo mai le Ekalesia Mouga o Orepa Assembly of God, Weymouth i Manurewa, Samoa le atunuu pele, simaia lau faafofoga. Ia, i le suafa mamalu o lo tatou Alii o Iesu Keriso o le ao o le Ekalesia, e ofo alofa ma faatalofa atu ai i lenei vaega o le afiafi. Paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, le Aiga Sa Levi, ia ae a lo outou faiva folafola o le talalelei o le Malo o le Atua. Faatalofa atu foi i le paia maualuga o Samoa i ona mauga tetele seia paia mauga iti, ia aemaise o le lavaloa o lo tatou atunuu i ona tulaga faalupelupeina. Ou te taofi i lenei afiafi, ia sa o tatou taufai maua se Aso Sa paia o le Alii manuia i sauniga sa outou ulufale atu ai ona maota tapuai, ia e avatu le viiga ma le faafetai i lo tatou Atua. Ia o le mea lea lo tatou atunuu e Samoa, omaia se i o tatou tapuai atu i le Alii. O tatou ifo ma tatalo. Afio mai Agaga Paia e, seia e taitolueina la matou sauniga a amata nei. Fai fua mea matou te faia pe a le aunoa ma le fesoasoani mai o lou Agaga. Agalelei ma faamanuia i loto o lau fanau. Tapu'e lo matou ola tapua'i i le Alii e na masani ai lenei atunuu. Matou valaau le Alii e fesoasoani mai i le amataina o lenei sauniga, o gā totonu lau afio seia oo i lona faaiuina, ia tele a le viiga o oe Tama ae tumau lo matou faatauvaa. O la matou uluai valaau lea e auala atu i lou lava Suafa Iesu. Amene. Tatou vivii i le viiga ua saunia. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua, maua mai i le Tusi i le Feagaiga Tuai, muamua le Tupu i lona mataupu e 22, e faitauina mai le fuaiupu muamua seia faagata i le fuaiupu e 7. Faafofoga maia i Afioga a le Alii. Sa latou nonofo i tausaga e tolu, ua leai se taua iā Suria ma Isaraelu. Ua oo i le tausaga e tolu, ona alu ifo lea o Iosefatu le tupu o Iuta i le tupu o Isaraelu. Ua fai atu le tupu o Isaraelu i ana auauna, Tou te le iloa ea, o Ramota Kiliata o la tatou aai lea? A ua tatou nonofo, ua le faoa mai i le lima o le tupu o Suria. Fai atu foi o ia iā Iosefatu, Ta te o atu ea ma au i le taua i Ramota Kiliata? Ona fai mai lea o Iosefatu i le tupu o Isaraelu, O a'u nei e pei o oe lava, o lo'u nu'u e pei o lou nu'u, o a'u solofanua e pei o au lava solofanua. Ua fai mai foi Iosefatu i le tupu o Isaraelu, Se i e fesili i le aso nei i se afioga mai iā Ieova. Ona potopoto mai lea e le tupu o Isaraelu, o perofeta e toa-400 o tagata, ma na fai atu ia te i latou, Ou te alu atu ea i Ramota Kiliata e tau ai le taua, pe ou te nofo? Ona latou fai mai lea, Ia e maliu ae, auā e foaina mai e le Alii i le aao o le tupu. Ona fai mai lea o Iosefatu, E le o i nei ea ma se perofeta a Ieova, ina ia tatou fesili atu ia te ia? Ia faamanuia mai le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, ma ia tumau atu ia te ia o le viiga o nei ma aso uma seia oo i le faavavau. Amene. O le a tatou toe vivii atu i le viiga o le Atua o Samoa. It's lauga i le Suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le a maua se auau o le faasoa o lenei afiafi i le fuaiupu e 7 o le Tusi a le Muamua le Tupu a o lona mataupu e 22 sa tatou faitauina e faapea, E le o i nei ea ma se perofeta a Ieova, ina ia tatou fesili atu iā te ia. O le autu o le faasoa o lenei afiafi, fesili muamua i le Atua. Fesili muamua i le Atua. O le tala malamalama sa tatou faitauina ina ua agai mai Iosefatu e feiloai ma Aapo, ona taulagi ai lea o le taua e sii ia Suria. Ae pei e atagia mai i le tala sa tatou faitauina, o le mafuaaga o le taua ona o le manao o Aapo ina ia toe faafoi mai Ramota Kiliata, o se tasi o aai sa tofia e le Atua ma faatonuina Mose aemaise o Iosua, e totofi ni aai se ono e fai ma aai o sulufaiga, e sulu i ai le nuu o le Atua pe a oo i taimi o faasalaga i aso o le feagaiga tuai. O le tu la ma le agaitonu aai nei e ono, ia, e a oo ina masaa le toto pe te fasiotia se tagata e te le i mafaufauina e oti ia te oe, ona ave lea o oe ma tuu i totonu o le aai lea. Aai ia na tofi e le Atua, o aai e ono na faasoa ai le Atua i le tagata o Iosua e te maua i le Iosua e 20. Aai ia na faasoa e le Atua i ai lona nuu, ona sau lea o le ositaulaga ma le suauu paia, ia ma faapaia ai le tagata lea ua aafia i le sala. Ona e nofo ai lava lea i totonu o le aai lea, e le mafai ona e toe sau i tua. O lou togiola lea, o lou faaolataga lea, o lou sulufaiga lea. Ae afai e te sola i tua ae le i oti le ositaulaga, ia e agavaa la le tagata lea e fia taui ma sui ia te oe e faaoo le oti ia te oe. Seiloga lava ua maliu le ositaulaga o le aai lea sa e nofo ai, ona mafai lea ona e toe foi atu i lou laueleele ma lou fanua. E te maua i le numera 35 le faasologa o le tala a le Atua i le uiga o ia foi Tulafono sa tausi ai lona nuu. Ae pei ua oo i ai se tala i lenei vaega o le afiafi, ona o le tala sa tatou faitauina ne i siligia po o ai Ramota Kiliata, a o se tasi ia o aai na fai ma aai o sulufaiga. Sa sulufai le feagaiga tuai i aai e ono, ae ina ua sau Iesu Keriso, tatou te le o toe sulufai i ni aai. Ua o tatou agavaa e saofia atu i le mamalu o mamalu ma le paia o paia, ona o le toto o Iesu Keriso ua faamaligiina e faamamā ma faamagaloina ai i tatou. O le tala la lea a Iosefatu na fai atu iā Aapo, E le o i nei ea se perofeta a Ieova, se i fesili i ai po o le a se finagalo o Ieova, pe tatau ona o e fai le taua, pe leai. Ia ae sau Aapo faapotopoto perofeta e tusa ma le 400. Ia ae fesili atu i ai ae sau le tali a perofeta, Ia alu ane ia oe le tupu, ua foaina mai e Ieova i ou aao le manumalo. Iloa lelei e Iosefatu e i ai le mea lea e faaletonu. E tatau lava ona fesili i le Atua. Aisea? Ua masani Isaraelu i le va faafeagai ma lo latou Atua, le va faafeagai ma lo latou Tupu, lo latou Alii, e fesili muamua i le Atua. Ae le mafai lava. Ia, ae tasi lava si perofeta sa i ai i totonu o le aai, ae a e faitau atoa i ai le tala lea, e ala ona fefe Aapo e aumai le perofeta igoa ia Mekaio, ona e fai mai le tala a le tupu o Aapo, E i ai le perofeta, a o lou inoino ia i ai. Aisea? Leaga e le vavalo mai lava ia i se mea lelei. E vavalo mai lava ia o mea leaga. Tasi lea ata e te iloa ai le tagata o le Atua e fesili muamua i le Atua. E le fefe e ta'u le amiotonu a le Atua. E le, e le gūgū le amiotonu e tautala i ai le fofoga, aisea? O a nisi mea a ta'u atu o mea ia ua faaali mai e le Atua iā te ia. Ia na ave lea o le aveai i le auauna e alu e feau le tagata o Mekaio. Ona sau lea o Mekaio faafesagai ma Tupu. Ua fesili atu i ai po o le a se tala a Ieova i le mea lea e faufau aua le taua ma Suria. Ia ae mai le tala a Mekaio, Ou te le tautala atu lava lou gutu, aua o la e iā Ieova mea uma, e silafia e le Atua mea uma. A o le isi mea malie i le tala lea, o le auauna lea na tuli e alu e aumai Mekaio, na alu atu foi ia fai lana faatonuga iā Mekaio, a e alu atu i o i le tupu, o la ua tasi uma perofeta ia. Ua tautala atu i le lelei o lona uiga, e manuia le alu atu o le tupu i le taua. E tatau foi la ona faapena sau tali e fai atu Mekaio. E ese le manaia o le tagata e fesili muamua i le Atua. Aua foi e faatonu folau mai e le Atua lana savaliga. E faafoefoe e le Atua lana folauga i luga o lenei fogaeleele tatou te i ai. Fai mai le tala a Mekaio, O lo o soifua Ieova. O le mea e fetalai ma saunoa mai ai Ieova o le mea lena ou te fai atu ai. Ia, na sao lava. Na sao lava le iite a Apo. Ina ua fesili atu i le perofeta, ae fai mai le tali a le perofeta, Ua ou vaai atu iā Isaraelu. Peiseai ua faataapeapeina, o se lafu mamoe ua faataapeapeina i luga o mauga, ua leai so latou taitai. Ia faliu mai loa ma Aapo, fai mai ia Iosefatu, Ua e vaai la i ai? Ou te le i fai atu ea e leai lava se mea lelei e vavalo mai ai lenei tagata? Fesili muamua i le Atua. Fesili muamua i le Atua. Samoa o le atunuu lotu. E le taumate foi o tatou faiva ma lavasiga, o tiute ma matafaioi tatou te faatino i lea aso ma lea aso, i lea taimi ma lea taimi. Tatou te tuitui a le Nofoalii o le Atua. Tatou te fesili i ai po o le a se finagalo o le Atua i se mea e tatau ona fai. Leaga e i ai taimi e uma ona fetalai mai le Atua ia te i tatou i mea e ao ina fai, ae pule foi le tagata ia i lana mea e fai. Te maua le tala i le tagata o Saulo, na faatonu e le Atua Samuelu e fai iā Saulo, e alu e aumai le nuu ma fasiotia aua ne i faasaoina Ameleka ma le, ma le tupu o Akako. Ae alu atu Saulo, faasao mai le tupu, faasao mai ia mamoe ma povi pepeti. Ia ae aumai le tali, faasaosao mea ia e fai ai se taulaga mu iā Ieova. Fai mai lava le Atua, Ese le manino o le saunoaga a le Alii. E le sili ae a se isi mea nai lo le usitai ma le faalogo e sili i lo le gao o le mamoepoa. Po o le a le musaesae o taulaga e fai e le tagata, ae a le sao le auala e fai ai e le fia silasila mai ai le Atua. Fesili muamua i le Atua, ona faatonutonu mai lea e le Atua ou ala, ma faatonutonu mai e le Atua ou ala, pei foi ona faia e le Atua iā Iosefatu. Na faatonutonu e le Atua. Leaga o le aotelega atoa o le mataupu lea, e te toe maua ai le taui na maua e le tagata lenei o Apo, ona o le mea leaga na ia faia iā Napota ma lana tovine, lea na fasiotia ai le tagata o le Atua e leai se sala. Mai fea? Mai taitaiga leaga, mai fouvalega, mai le manatu faapito, mai le manatu ua na o ia lava tau a o ia e manuia, a ua galo ai le va lelei ma isi uso a tagata. Galo ai le mea e tatau ona fai, o le fesili muamua i le Atua. Na iu lava ina oo i le oti, pei ona fai atu o le faaiuiuga o le mataupu lenei, te maua ai le taunuuga o Aapo. Te maua ai le taunuuga o Aapo. Ia ae sau foi fai le tonu, ave Iosefatu fai mai, Ofu ese. Ofu pea ou ofu tupu a o lea la u ofu ese. Se i vaai i faufauga leaga e fai e le tagata o Aapo. Ae o i le taua. Ia ona o lea i le taua ua tuliloa e Suria e tagata o Iosefatu faapea, ai o le tupu lea. Ae leai. Ua tea i le vaai atu e le, e le o Aapo Iosefatu. Ona toe foi mai lea o le tuliloaga. Ona fai mai lea o le tala a le tusi, ona soona fana lea e le tasi tagata le u. O lona uiga na fana e le iloa po o fea e alu i ai. Ae na alu atu lava, tu tonu lava i le tagata lea e saili e le Atua. Te iloa oe po o fea e sola i ai le amio leaga e tuliloaina lava. Tatou te le sosola foi i le toasa o le Atua. Tatou te le sosola foi ma lalafi i luma o le Atua. O le silafaga e ati, silafaga e ati. Po o le a le ituaiga tagata e i ai lou tagata, pe aloaia pe le aloaia, afai o e ola i le amiotonu a le Atua, ma fai le finagalo o le Atua, ma fesili muamua i le Atua, e le taumate foi e manuia au faiva. Manuia o tatou faiva. Samoa e le atunuu pele, na ona matou toe apoapoai atu, ma faasoa atu, ma timai atu, tautuana mai tatou. Tatou fesili muamua i le Atua, o Ia e aumai ai le tali o so o se mea tatou te faia. O le mea na etoeto ai uli le toto Iesepela, o le mea foi lea na etoeto ai uli le toto o le tagata o Apo. E maua atu o la e oti i totonu o lana kariota. E le i sesē upu o le Afioga a le Atua na ave e le perofeta o Elia le tisepi e ta'u i ai i le tagata o Apo ona o le mea leaga na ola faia ma lona toalua i le tovine a Napota aemaise o le fasiotia o Napota. Samoa e le atunuu pele, ua le na ma le laina le tele o lenei vaitau i tulaga ua tulai mai i si o tatou atunuu. Ae le o lea foi le toe faamanatu lenei afiafi. Fea o i ai lo outou finagalo ma sou loto? Tatou o ae se i fesili muamua i le Atua. E totofi mai lagi taitai, latou te taitaia le atunuu pele. O a lava tulaga o tulai mai si o tatou Malo, o le faiva lava ia o le aufaigaluega a le Atua o le tatalo. Tatalo i le ao ma le po e sufi le nofoalii ma tuitui le faitotoa o le Malo o le Atua, e alofagia si o tatou atunuu pele, ina ia sao ma uli lana folauga. E le o galo Samoa i le Atua. O lo o manatua mai pea e le Atua si o tatou atunuu. Ai taumalele foi nei atunuu ma nonofo ai, nopiai ai faiva ma tiute, aua ne i galo. Tatou fesili muamua i le Atua. Leaga o le mea le maua pe a le fesili i le Atua, e tulituliloaina lava i tatou e le oti. Tau ina ia agalelei le Atua ma faamanuia i lau faafofogaaga Samoa i lenei afiafi. Ia ia te outou le manuia o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Tatou vivii i le viiga ua saunia. Mai, mai, Tatou faamaulalo i luma o le Atua i le tatalo. Faafetai tele le Atua ona o avanoa lelei ua matou maua i luga o le alaleo o le Leitio Samoa nei i le auaunaga a tupu ma tamalii o le atunuu i la latou tautua tuavae aua le logologo puialiiina o le atunuu i mea o tutupu, ua tutupu ma o le a tutupu i si o matou atunuu aemaise foi o lo matou lalolagi o lo o matou nonofo ai. Faafetai la ua afio ona o au afioga ua matou faalogologo i ai i lenei afiafi. Ia viia la ua afio i mea uma ua e faia, ae tumau lava le faatauvaa o le tagata. Faafetai ou manuia, o lou alofa, o lou filemu, o lou agalelei i si o matou atunuu o Samoa. E le gata i ona taitai faale-Malo, pulega mamalu a alii ma faipule i nuu ma afioaga, le gata i lea o taitai o Ekalesia, tagata lautele mai e matutua seia oo i e pito iti. Faafetai o lo o taufai tutusa i matou uma i lau tausiga alofa. Faafetai foi le Atua ona o au faamanuiaga i totonu o lenei atunuu o lo o matou nonofo ai i Niu Sila nei. Matou lagonaina le malulu o lenei atunuu i lenei foi vaitau. Ia, o lo o matou maua pea le mafanafana o aao alofa o lou, o lau afio i o matou tagata. Matou maua ai pea le malologa i aso uma o lo matou ola. Faafetai tele le Atua. Mea uma lava ua e faia mo i matou, a o matou tolaulauina, pe alu lenei aso ma lenei itula o matou pepese ma lagi e, e le mafai le Atua ona lanu ai, pe sulaina ai le alofa o lau afio i lau fanau. Tau ia ina o matou faapea atu, faafetai tele le Atua i mea uma ua e faia mo i matou. Matou faatoese ma faamaualalo i ou luma. Matou lava o tagata e sese pea i le va faafeagai ma lau afio. Faamagalo Samoa le atunuu e pele i o matou loto. Taitai o le atunuu, taitai o Ekalesia, pulega mamalu a alii ma faipule i nuu ma afioaga aemaise o itumalo, mai lava i o matou uso i Tutuila ma Manua, seia paia Samoa Tutoatasi. Ni o matou sese ma aleu Tama, faamagalo i matou i le va ma lau afio. Faamagalo foi lo matou le usiusitai ma tausi i au afioga. O au poloaiga ua e tuuina mai matou te tausia, ina ia o matou savavali ai, ina ia o matou ola ai, ma ia o matou faia i aso uma o lo matou ola. Faamagalo i matou Tama, i se auaunaga ua le tau i le silafaga a lau afio. O le mana lava o le toto o oe Iesu Keriso, e mamā ma magalo ai i matou. Faamagalo lou nuu le Alii e, i le mana o lou toto Iesu Keriso. Matou valaau atu le Atua i o matou manaoga, seia e faamanuia i si o matou atunuu o Samoa, a o alo atu i lana faiga filifiliga i se masina o muamua, ia faapena ona totofi mai lagi e lau afio, ni taitai e alolofa iā Samoa, ni taitai e faia le amiotonu, ni taitai e loto maualalalo, ni taitai e le feitaga'i, ni taitai latou te iloa ona faafoefoe le sa o le atunuu i le poto ma le faautauta. Matou tatalo i au faamanuiaga i lau aufaigaluega totofi i so o se Ekalesia o lo o tutulai ai lau upu folafola, ia manuia o matou faiva. E ui lava ina eseese tapuaiga, ae tasi lava le faafitiga o aleaga. Ia maualuga se viiga o lau afio i mea matou te faia. Matou valaau i au faamanuiaga i totonu o lenei alaleo, Radio Samoa o lo o faapena ona tautua ai tamalii, tupu o le atunuu tama ia i ai au faamanuiaga. Faamanuia foi le susuga i le Alii Aoao ia Taito, faapena ona faafoeina le polokalama i lenei po, aemaise o le pulega ma le aufaigaluega. Ia aoga foi lenei alaleo e fesoasoani e momoli le suafa o Iesu Keriso, o le Alii o le ola, o le Alii o le manumalo, a o lo matou ala i malo i le ola e faavavau ua e tapena mo i matou i tafa e fia o le lalolagi. Faamanuia mai lenei po, o ai nisi o maimoa ma faafogafoga mai, ia i ai au faamanuiaga. O ai foi nisi o si o matou atunuu o manaomia lau faamalologa le Atua, talo faapitoa, pai atu, pai ane, pai ifo, lou aao e faamalolo. Aua o oe lava o le Atua, e te le tutuli e te le mafaafofoga ai, e le puupuu foi lou aao e te le mafaaola ai. Faamanuia, faamalolo i o matou tagata taitoatasi. Faamanuia i lenei po le Atua ma le polokalama, ia i ai au faamanuiaga i so o se auauna e autovaa mai lenei ofisa. Faapena ona talatala faamanuiaga o le sosia ma le tamaoaiga o ou afioga. Faamanuia mai lau afio i lenei po, ia tumau ia te oe le viiga, ma ia i luga o Samoa atoa, le manuia o oe le Atua le Tama, le alofa tuno o oe le Alii o Iesu Keriso, mafutaga lilo ma lou lava Agaga Paia, o nei ma aso uma seia oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene. Tatou vivii i le viiga ua saunia. Mai e faaaogaina lenei avanoa e momoli atu ai le agaga faafetai i le Susuga i le Alii Aoao ia Taito Taloto. Ia tulou ia sa ma faiga o lau Afioga, o le a le oo i ai se faamatalaga. Ae faafetai tele mo le tali lelei o le savalivali mai i lenei afiafi. Ia, e fai foi se faasoa faaleagaga aua le tatou polokalama e pei ona i ai i Aso Sa taitasi. Avatu foi le agaga faafetai ia i nisi o uso sa fuafuaina mo lenei afiafi, ia ua le avanoa mai, ia le Susuga ia Pila Usu, Susuga Ete Uati Talosaga, ia aemaise foi o le Susuga ia Soalo Tagaloa Faatupu, ia o i latou ia e fitoitonu i ai lenei faamoemoe. Ia ua ou oo mai ia ona ua le paau mai, faimalaga atu i Kalaisitete, ia ona o nisi foi o fuafuaga a le Ekalesia e pei ona i ai. Ia avea lenei avanoa e momoli atu ai le agaga faafetai Taito, faamanuia tele lava le Atua, ia i lau susuga i le Alii Aoao i ou faiva alofiaao, ia aua le tautuaina o le atunuu, ia i lenei foi alaleo. Faaaogaina foi lenei avanoa e momoli atu ai alofaaga, ia i matua taitai o si a matou foi Matagaluega, Susuga ia Taele Muavaemika ma le Tina ia Line, Susuga i le Sui Taitai ia Faamanu ma le Faletua, ia aemaise sui o le Komiti ma Faletua, faafeagaiga uma ia o le Matagaluega a le Samoan Assemblies of God i Niu Sila nei. Ia e le gata foi i lea o so o se faafeagaiga lava, maua mai lenei polokalama, ia ma outou faletua, ia alofa tele atu ma faamanuia le Alii. Gata foi lea o si a matou auuso, le Ekalesia Mauga o Horepa, Samoan AOG, Weymouth i Aukilani, i Saute nei, ia afai o maimoa mai lenei afiafi, ia alolofa tele atu ma faamanuia atu faiva ma lavasiga, ia o lenei foi vaiaso ua amatalia. Faafetai tele mo le avanoa lenei afiafi. Alofa tele atu mo outou uma lava Samoa le atunuu pele mai ona ao seia paia ona iu, i le suafa faapelepele o Iesu Keriso le Alii o le ola. Soifua. Ave logona ia ma le Alii ia feau, ave ou aso ua totoe e viia ai o lau afio. Ave ou aso ua totoe e viia ai o lau afio. Ave logona ia ma le Alii ia feau, ave ou aso ua totoe e viia ai o lau afio. Ave ou aso ua totoe e viia ai o lau afio. Ave lou ola ia ma auga. tauana atu ia te oe, ia te oe, ia e talia o au atoa, ia fai mo oe e whakavau, vavau. Ave lo leo ia onga. Ave lo leo ia te oe. Ia te oe o la mutu ia onga. E talaina ia wheau. O lau alofa o na nau. E auana atu ia te oe, ia te oe, ia e talia o au atoa, ia fai mo oe e whakavau, vavau. Ave luna loto e fai mau, ia na oe e pule ai, pule ai. Ave lo tino ia anga e mau, ia i o lau afio, afio. O lou alofa ua naunau, e auauna atu ia te oe, ia e talia atoa, ia fai mo oe e whaavavau, vavau. O lou alofa ua naunau, o lou alofa ua naunau, e auauna ia te oe, ia e talia o au atoa, ia fai mo oe e whaavavau, fai mo oe e whaavavau, fai mo oe e whaavavau, fai mo oe e whaavavau. Ave lou ola, ave lou lima, ave lou leo, lou loto, o lou alofa ua naunau, e auauna ia te oe, ia e talia o au atoa e whaavavau. Ia fai mo oe e whaavavau. Amene. Ave lou ola ia aoga Sifo Mania le Ekalesia, Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa ma le afioaga o Fagaitua Amerika Samoa. Faavae ai le tatou sauniga lotu e pei ona faafofoga ai le tatou atunuu. O le itula e 6 i afiafi o sa faaaogaina lenei alaleo fai malavaa finagalo lo tatou Atua auina atu aemaise o le faafofoga o le malu o le atunuu, le aufaigaluega totofi, ia aemaise lava o tatou tuaa sinasina ua le lava i malumalu tapuai ona ua le atoatoa o le malosi. Maua lenei avanoa e faafogafoga mai ai ma latou talia mai, aemaise o nisi o lo tatou atunuu sa feagai ma galuega lelei i lenei aso ua le maua ai sauniga, ia a o lea ua tatou lotu faatasi nei sauniga lotu i lenei foi afiafi, auina atu i luga o le tautua a le Radio Samoa. Taitai o le sauniga i lenei afiafi e lagona lava le meemee malia i luma o le faafofoga a le Alii. O ala o le Alii e le oo i ai le silafia ma le iloa o le tagata, ua aoga foi fesootaiga foi ma nisi o le aufaigaluega pei o Pastor Sooalo Tagaloa, ia ma nisi o le aufaigaluega, o lea lava ua maua ai foi fesootaiga. O se taimi muamua lea ma feiloai foi ma le susuga ia Pastor Matamua Alesana Leatio, o le tatou taitai lena i lenei afiafi. Malie i lau faafofoga, ia aemaise o lau faalogologo, tatou faafofoga ma faalogo le matagofie o le Afioga Paia a lo tatou Atua, sulu i o tatou vae ma le malamalama i o tatou ala. Ia, avea le faatauvaa le auauna e fai ma fofoga faaleo o le Pulega a le Radio Samoa, le atoa o le atunuu, le aufaigaluega totofi, ia aemaise foi o tatou tuaa sinasina o lo o faafofoga mai i lenei foi tapuaiga. Avatu le faamalo ma le faafetai i lau Susuga Pastor Matamua. Faafetai tapena, malo i lou manatu mai, ia aemaise o le tofi foi o lenei afiafi ua le ogatasi le futia ma le umele ona o nisi o tuatuagia o lo o feagai foi le faifeau, ia lea lava ua e tulai mai ai, o le viiga e foi i le Atua. Malo le tapena, malo le sauni, lea ua laulausasaa Afioga Paia a lo tatou Atua e ala mai lau susuga i lenei afiafi, to matauina ai lo tatou soifua ma le ola faaleagaga, ia o tatou soifua ma ola i lenei lalolagi le tumau. Faamalo faafetai aemaise o le faaavanoaina o lou taimi. Ia, lava lou fai atu pea i le aufaigaluega totofi a le Atua, o o lo o faapena ona ofoina le latou fesoasoani i luga o lenei polokalame o tatou faigalotu. E le totogia e le Radio Samoa lo outou tautiga. La le Aposetolo o Paulo e le o se mea faaleaoga lo outou tautiga le galuega a le Atua. E le o tuufua le lagi. Manuia o le Atua ia ligi ifo i luga ia te outou o lo o talaia le finagalo o Lana Afio ina ia maua ni agaga mo ia ma Lona Malo. Avatu ai le faamalo ma le faafetai Matamua o le Susuga ia Matamua o lo o galulue ma le faletua ia Esther Matamua i le mouga o Orepa, le Ekalesia Mouga o Orepa, Assembly of God i Weymouth i Manurewa. Avatu ai le faamalo ma le faafetai. Mo alofa muli atu ia alofaaga e le faletua ma le nofo alo aemaise o le mamalu o si o lua Ekalesia o lo o tapuaia ou faiva i lenei afiafi. Faamanuia le Atua. O a foi ni polokalame alualu mamao si o lua Ekalesia, sagai ane ai o le tai tō ifo manu, ma ia manuia lava fuafuaga uma, manuia le lua galuega ua galulue ai. Foi maota ma laoa i lenei afiafi i luga o le ala, aua ne i afea se Atua o le ala, a o le Atua soifua, puipui lou soifua Matamua, taunuu i maota ma laoa, feiloai foi ma le Ekalesia, ia aemaise si ou faletua ma le nofo alo i le manuia. Manuia foi malologa o le pogisa manu mai, maua le aso a taeao i lona viiga. Ia, e avatu ia lenei laolao lelei, ia, molimoli ai foi nai ou alofaga e ui lava ua uma ona e tanoa mai ma e faatalofa mai, ia, e avatu le avanoa toe momoli ai alofaga si o Ekalesia, ia, aemaise o le aufaigaluega paia a le Atua, aemaise foi o nai o tatou tauaiga ma le agaga faaaloalo. Faafetai lava lau susuga Taito. Gasegase lava le fofoga o lau afioga foi, ia aemaise lau susuga i le alii aoao e tau faafetaia. Tai. Galuega o lenei afiafi, ia e le tau faafetaia pe tau faalalanu foi oe le tama aua le mafutaga i lenei po, ia ae pau o lea, faafetai ona o le tali lelei o le savalivali mai. Tai lava. Ia, a o lenei avanoa lelei e momoli atu ai alofaaga e pei ona molimoli atu i si a matou mafutaga, matua taitai, ia le susuga Taele Muavaemika ma le tina ia Line, susuga i faafeagaiga uma, le Sui Taitai foi ma le faletua, ia o le Ekalesia Potopotoga a le Atua Samoa i Niu Sila nei. Ia o feagai ai foi ma nisi o fuafuaga a le Ekalesia ia i le Savali a Keriso Aoao i le laumua i le aai o Kalaisitete. Ia agalelei atu le Atua ma faamanuia. Le a se aso se taimi toe taliu mai i fanua, ia faalaolao e le Atua luga o le ea, ia i le folau mai aemaise foi o luga o ala tatou feiloai i luga nei. Ia o le viiga e foi i lo tatou Atua. Momoli atu foi alofaaga si a matou galuega, le Ekalesia i le au tusitusi ma le teuoloa foi aemaise o le aufaigaluega, si a matou galuega, le mauga o Horepa, Samoa na UG Weymouth, ia, i le itu i Saute o Aukilani nei, ia, i ina o lo o matou galulue ai ma atiati ia le finagalo o le Atua i lea foi aai. Ia tatalo i le Atua ina ia fesoasoani mai. E le i leva le galuega, faatoa 2 nei tausaga, 2023 na faatuina ai le atolaau a le Atua, ia o lea faatoa 2 tausaga. Matou talitonu, ia e le tuulafoaiina i tatou e le Atua i lona fesoasoani mai. Ia ae agalelei le Atua, aiga foi ma uo mai mua mai, ia alofagia e le Atua outou, ia i le agalelei o le Alii, ia faamanuia tele le Atua i si o tatou atunuu pele o Samoa i lenei afiafi. Ia o se tala lea ma le agaga e tumu i le faaaloalo, faafetai tele lava i lau Susuga Taito mo le avanoa. Malo tanoa lau susuga Pastor Matamua, faafetai tele lava mo faamanuiaga ma alofaaga, ia faapena ai ona fai. Manuia le foi atu i maota i lenei afiafi, manuia foi i malologa o le po. Faasoifua ia. Soifua. Hey! Mama. Taimi tulai mai le ua 10 minute ua tea ai le itula e 7 i le tautua a le Radio Samoa 15 93 Amo. Manatua malu lau tapuaiga Samoa. Le gata i lea ua i maota ma laoa toe momoli le faamalo ma le faafetai. E le faigofie le maleifua mai le taeao e malulu o taimi o tapuaiga. Ae talitonu o le luitau lea e luitauina ai tatou i le tatou filifili i le faamalosi ma le faavaivai faalagolago o le malu. Tulou le gagana agai i tua asinasina e leai se tulaga o i ai. Manaia le malolo nai tua asinasina. ua malulu ia ma se isi e vaaia i totonu o maota ma laoa ma i latou ua fai si matutua, ia ona ua malulu, manaia pe a malolo i maota ma laoa. A o tatou ia talavou, leai se mea o le a faavaivai ai, tulou, e le aoaia e lau puaa tamafaiga, o le faamalosi lava polokalame afiafi o Aso Sa mo tatou uma lava. E leai lava se isi e faafia amiotonu i le lalo o le la lenei. Silasila le Atua i mea uma fai mai e oo i manatunatuga lilo o le loto o le tagata. Pe o se ata e tautau i malae i le silafagati o lo tatou Atua. Tatou talitonu, tatou te fai mea sili lava. Po o le a le vaivai ma le le lava, tatou te faamalolosi, aua o tala atu o le faamalolosi, e le fesiligia manuia e sasaa mai lo tatou Atua. Silasila, na o lou finagalo lava ma le loto o taito fia silasila i ai le Alii po o fea o agai i ai. Ia, o le faamanatu mo tatou uma lava o le faamalosi e le afea nai tuaasilasila ia matua tuaasilasila ua matutua ia a le maua le malosi po ua malulu tele, ia o le faamafanafana o nai o tatou tuaa i maota ma laoa, pea tatou e fai ma sui e o e tapuai le Alii aemaise o aoga Aso Sa, tatou te o e faamalosi ma faaaogaina lo outou soifua ma lo tatou ola mo le Alii ma lona finagalo. Avatu le faamalo ma le faafetai, faamalosi o le atunuu i tapuaiga i lenei aso lea ua po. Ia, malolo filemu ma le fiafia ma toe faafetai i le Atua i le aumai o le lototele ma le faamalosi o outou finagalo ma o tatou loto e savavali ai, tatou agai i le malumalu tuufaatasi o outou finagalo ma o tatou loto e tapuai ai le Atua. Na e se tatou tali atu i le alofa mai o le Atua i aso uma, o aso uma, e le fesiligia lona faamaoni ia i tatou. O a tulaga e i ai le soifua o le tagata, e le fesiligia, e faamaoni lava le Alii, e tuu avanoa, ae tuu avanoa. A o tatou, e ao lava ona tatou faamalosi. O le silafia o lo o i ai, lea lava e fai mai le poto, aua ne i o tatou faamoemoe i lou lava atamai e gata, fesili i le Alii. Manaia le upu ananei i le afiafi e pei o tapenaga a Pastor Matamua Alesana Leatinuu, toe avatu le faamalo faafetai. Tapenaga fesili i le Alii. E leai lava se isi e te fesili i ai pe a puapuagatia ma fita o le ala. E alu alu au tapenaga ua gata, e te le fesili lava, fesili i le Alii e ala i Lona lava Agaga Paia o le fesoasoani. Toe avatu le faamalo, faafetai Pastor Matamua, faafetai mo le meaalofa le maumau. Se i puvai te ave mo le soo e le maumau ia. Faafetai manatu mai lou faatauvaa. Alofa atu mo oulua ma le faletua ia Esther ma le nofoa. Manuia le foi atu i maota ma laoa, manuia foi le lua galuega. Tatou te feiloai pea pe a moomia lava e le tatou alaleo fesoasoani. Ia avatu le faamalo ma le faafetai i le aufaigaluega uma lava, taimi e valaau atu e tali mai, tuu mai o tou fesoasoani. Ia o le upu o le ola e folafola atu, maua ni agaga mo ia malo. Faafetai le aufaigaluega tapena lenei aso, tovine e fia, ia alu ma le mana, ua ni agaga mo ia ma lona malo. Faafetai. Latou i luga o le ala, faamolemole, faamolemole aua le faaaogaina le telefoni, faamanatu mo tatou uma i taimi i luga o le auala. Aua le faaaogaina le telefoni, o lou saogalemu, o oe ma lou aiga i maota ma laoa, ese le manaia. A puapuagatia ua e faatamala ua taua ia oe le telefoni, tele lava taimi e tali ai lau telefoni pe a e faaolatia i maota ma laoa. Saogalemu foi lea. Taua le silasila i moli, lou alualu lemu e te le i pasia moli, aua o tatou e tuli lava moli e o i le atoa. Po malae i le tamatau ma le agavale po o a ituaiga tagata la e omai i le atoa. Omai pogisa ia lea e tuli atu lava lau sao, pei o i ina. Taua foi le tagai malamalama i luga o faailo i luga o le auala, leai lava se isi i luga o le Tulafono faamolemole. Ae manuia i latou i luga o ala, o atu i maota ma laoa puipui le Alii. Suafa manumalo Iesu Keriso e faatalofa i so o se maota gasegase i maota ma laoa, tatou polokalame o asiasiga i maota gasegase. E talitonu o lo o i ai le filemu o le Alii, o tiga ma faigata o le ola ua silafia e le Atua, a o Ia o le fomai o fomai. O lou faatuatua e te malolo ai, vaavaai ae masa o lou agaga i le matagofie o le Atua. Tumau ai, lautagi atu, augani atu, e te ole atu i le Alii. A ua loa ona silafia ou tiga o e taoto ai i luga o lou moega. Fea lava se maota gasegase o e taoto ai i maota ma laoa o le malu o le atunuu, o atunuu e mamao ma lenei atunuu. Ia alofa le Alii, o ia lava o le fomai, o fomai, a o le tatalo lena i aso uma. I lana faamalologa e pai atu, pai ane, pai ifo, maua lo tatou malosi, tatou te aoga mo ia ma lona finagalo. O lou faatuatua e te malolo ai. Tau ia o pesepesega faaleagaga o viiga o lo tatou Atua, fai ma vai malua e taoto ai luga o lou moega. Alofa tele atu. Falala. Auē ta fia malolo. Ua fo'i faafia mai Alii fomai, e tea ae fo'i i le tiga masani. Iesu e ua na o oe, lo'u nei toe faamoe moe. Ua ou sulufai atu i ou aao alofa, ia iai ma au i lau faamalologa. Iesu e, o mea nei o a'u e tiga, Ou te faalogo atu i lou uluapa, E vevela i mata seia oo ina pogisa, E malamalama ae sama tapuagia. Iesu e, ua na o oe, lo'u nei toe faamoe moe. i le taeao nei, i le suafa o Keriso, na e valaau mai ifo, ia puipui mai. E ua mana le tatalo. Le Alii e, tausi mai si'ifogamalie o le aoga faafaiaoga mai si o tatou atunuu Samoa. Faavae atu ai le polokalame o asiasiga i maota gasegase, alofa atu Atua e te malolo ai. Se paopooga po o le tatou polokalame i le Aso Sa muamua pe a tatou aulia i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. 25 minute ona ta lea o le itula e 8, ta le 8, toe faaolaola le uluai alofa. Ua soifua le malu o le atunuu, 377 1593 le numera, Api o Foliga YouTube channel, on air at radiosamoa.co.nz YouTube channel. Wha ma lau mai pe faapea o le aso, le aso 22 Iuni 2025. Ma le agaga faaaloalo, a mai foi tapena se viiga o le Atua. Faamanuia i o aso soifua le malu o le tatou atunuu. This is your celebration. We in celebration. This is your celebration. Mo le avanoa saunoa mai talofa. Ai malulu o le afiafi. Mai se tatou imeli, luga o le api o foliga, ia leai, tapena se tatou viiga mo aso soifua le malu o le tatou atunuu. We in celebration. Faamanuiaga mai le tama matua ia Leaupeve Pili Ioane. This is your Faamolemole Taito pe tusa ai ma lou finagalo e fia faamanuia atu le aso fanau o si ou step mother ia Peaulele Maauga o le aso le aso 22 Iuni ua atoa i ai lona 90 tausaga, viia le Alii, 90 tausaga o lona soifua. O le aso foi lenei na atoa i ai le 47 tausaga o se tasi o matama, si matalii tofa ia Auola Vailepa Leaupepe Pili. E viia lava le Atua i ana faamanuiaga, alofa le Atua ia te oe, faaopoopo nisi tausaga i oulua soifua. Mum, Peaulele, tatou feiloai i Melepone, ia na avatu ai lea o se keukusi. Ui a le manaia, a, mai feiloai i Melepone i le aso 26 o Iuni e fai ai le tatou lotu faafetai tuufaatasi ia ma fai ai le fiafia o le 90. Faafetai Taito, manuia lau tautua i lenei afiafi. Alofaaga mai ia Leaupepe Pili Ioane ma le tina ia Sala Masina ma le fanau. Alofa tele atu. Faafetai. Viia le Alii, 90 tausaga. A, nei tausaga e tele. Ia o le viiga ai foi i le Atua. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. We in celebration. Ia, talitonu pea le faatauvaa o le auauna fai ma fofoga faaleo o le Pulega le Radio Samoa, faamanuia aso soifua le malu o le tatou atunuu i tama, tina, o uso ma tuafafine seia oo lava i nai fanau iti, i latou uma lava na faamanuia o latou aso soifua i le aso, ia aemaise foi le tina matua ia Peaulele Maauga 90 tausaga, ia ma le atalii ia Auola Vailepa, ia manuia tele o tou aso soifua i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. Saunia le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa mai le afioaga o Faleniu i Amerika Samoa e lelei mea uma ua iā Iesu. Malu. O le maua paula, fai mai e ma. Se whakamari o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa mai Pagopago, Amerika Samoa, le foi vaega o le pō, le aso Sa 22 Iuni 2025. Talitonu ua manuia le malu o le tatou atunuu ua mapu i maota ma laoa ua maea sauniga o lenei aso. Toe momoli le faamalo ma le faafetai le atoa o tatou atunuu Ekalesia e fia le faamalosi ona i alo ma fanau, ia aemaise lava le aufaigaluega paia a le Atua, tuutuunai tovine e fia tauasuina le vai o le soifua aua ni agaga mo ia ma lona malo. Faamalo faafetai. Malo le faamalosi e le faigofie o feagai tatou ma le malulu, alofa tele i tuaasinasina, ia i ai le aao mafanafana o le Alii, maua ai le tou malosi i lana faamalologa, ia aemaise o lo outou soifua. Tulou ia alofa tele atu nai o tatou tuaasinasina le atoa o le atunuu, le aufaigaluega totofi, e oo lava i alo ma fanau. Faamalo faafetai, viia le Alii, po lona aso Sapati tapuaiga, ia o viia ai pea o ia i lona agalelei, ia ma aumai le faamalosi ia i tatou. Ua galo ia te au le aso fanau si ou atalii ia Junior, i le alo o le susuga i le toeaina ia Mafutaga Faaleaoga Junior, Mafutaga Faaleaoga ma le faletua ia Laia. Faafetai i le Atua o lea ua atoa le 14 o ou tausaga Junior, faafetai i lou tamalelei, ia aemaise foi o lou toaga i le aoga sa, ia aemaise o le maualuga o le ato o le Atua na o e i totonu o le tatou aufaipese. Se i oo ka tatou pese o fai lea lali avatu se mea alofa. Kaikai pese ngā kākou lea lali anau o tala la avatu se mea alofa mo oe ngai ke faamalosi ai kākou pese Junior, ia mo le atu alofaaga nai i ou aiga mai Amerika Samoa, o Samoa, Australia, Amerika, ia faapea foi ia Aotearoa nei, o uso ma ou tuafafine o ou aiga, ia aemaise lau ekalesia e pele i lou loto Junior, ma lau aoga sa o lau autalavou. Faamanuia le Atua. Toe i ai nisi tausaga se tele faaopoopo mo oe le atalii, ia aua aoaoga, toaga le aoga, ia ma le matau lava i le Atua pe ona aoao atu ai nai ou matua. Pele alofaaga ma le susuga i le toeaina ia Mafutaga Faaleaoga ma le faletua ia Laia, ia aemaise si au ekalesia e pele i lou loto. Lea ua toe saunia ai foi e lau aufaipese EFKS i Wiri le pese Iesu matou te faafetai. Manuia ai lou aso fanau Junior. Yesu. Sipoga Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa mai Magele i Sasae. Ina ua tulai mai le tatou taimi, lea ua toe tasi le minute e ono ta lea o le itula e 8. Faatalofa atu ia Mika Tulua i luga o le api o Foliga, faapea foi ia Imo Alani, Peter Enrico mai West Auckland, Lega Totuga ma le aiga, faafetai. Ia, ave foi i le faletua ia Laia Faaleaoga, susuga i le Toeaina ia Mafutaga Faaleaoga, faamalo faafetai, faamanuia malologa o le afiafi, alofa tele atu, aemaise le mamalu o si o tatou Ekalesia EFKS i Uili, faamanuia le Atua. O lea ua tapena mai ia le susuga o le faifeau malolo ia Leiataua Francis Ada. Ia, faafetai i le Atua, ua toe feiloai foi ma le susuga i le toeaina ia Lemusu Muaulu Lelei ma le Ekalesia i Niu Tatou polokalame toe faaolaola le uluai alofa. Samoa le atunuu pele, semaia lau faafofoga. Ea, i le Suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Amen. Ea, e faatalofa ma faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu lasilasi o Samoa o lo o ua mafai ona maua ma faafofoga ma silasila maimoa mai foi i luga o lenei alaleo o le Leitio Samoa i la tatou polokalame o lenei afiafi. Amen. La tatou polokalame faaauauina pea i Aso Sa taitasi ua faaigoaina Toe Faaolaola le Uluai Alofa. A tatou te faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua ua faaiuina foi ia tiute ma faiva sa faapena ona agai ai lo tatou atunuu i le malamalama ua mou atu. Amen. E i ai foi le talitonuga, ia, sa aga atu ia lo tatou atunuu i sauniga o tapuaiga foi o lenei uluai aso, ma i ai le talitonuga maumaututu, ia, sa ta faamanuiaina i tatou i la outou faafofoga a o faasoa foi feau matagofie o le Afioga Paia a le Atua e tauala mai i ana auauna, avea foi o se faamanuiaga ma se faamalosiga aua la tatou savaliga o lenei foi vaiaso o lumanai mai. E i ai le talitonuga Samoa, o fea lava o e maua, o e faafofoga, o e silasila maimoa mai ai i la tatou polokalame, i totonu o maota, totonu o laoa, po o totonu foi o taavale, Niu Sila, a Samoa i Niu Sila nei, Samoa i i Samoa, Samoa i Ausetalia ma Amerika, o fea lava so o se atunuu o le lalolagi o alaala ma papaaao ai, ia tuufaatasia i tatou i faamanuiaga o le Atua i lenei afiafi, a o tatou sauni e faalogologo ma faafogafoga, a o faasoa mai le auauna a le Atua i lenei afiafi. Ua mai ai foi le afiafi lenei, ia, ma le tatou faiaoga o le Tusi Paia, ia le faifeau malolo, le susuga po o le afioga foi ia Leiataua, Francis Harder, o le ua avea foi ma sui o le Atua i lenei afiafi na te fofogaina, ia ma faasoa mai foi le matagofie o le Afioga Paia a le Atua, faaaogaina ai o se auauna ma o se meafaigaluega i aao o le Atua, ia aua foi le valaauina i lenei afiafi. Ia faapea foi ona faafeiloai atu ia i le susuga i le aoao, susuga i le ia Taito, ia faapena foi ia ona faatautaia la tatou polokalame i lenei afiafi. Ia o le tatalo, ia faamanuia mai le Atua i la tatou faalogologo ma la tatou faafofoga, ia a o tatou faafofoga foi i se upu mai Lana Afioga i lenei afiafi. O le a ou faia sa tatou tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, faafetai ona o lenei avanoa matagofie le Atua ua e tapena ma sauni se i o matou faasoaina ai lau upu tauala mai i le Afioga Paia a le Atua. O i matou lava ua na o ni mea faigaluega i ou aao. Le Atua matou te faamoemoe ma faalagolago atu i le faauuga a le Agaga Paia. O lo matou fesoasoani sili, o lo matou faiaoga sili. Tatalo faapitoa lenei afiafi a o sauni lau auauna iā A le i ataua e faasoa mai le upu a lau afio le Atua, ia afio mai lou Agaga Paia faauuina lau auauna, ia faapena ona faagaganaina, ia ina ia folafola lau upu e tusa ma lou lava finagalo. Tatalo faamolemole faamanuia le faafofoga ma le faalogologo mai a ou tagata Samoa i so o se vaega, Avea le faasoa o lenei afiafi o se faamanuiaga mo i matou, tapenaina ai pea lo matou ola ma lo matou soifua faaleagaga i galuega uma lava ua e finagalo matou te faia. Tapena ai foi matou le Atua i le faamoemoe ua e saunia i le aso e te toe afio mai ai. Faamanuia foi lenei nofoaga i le alaleo a le Radio Samoa a o tauala atu ai polokalame taitasi aua se manuia lautele o lou atunuu. Faafetai tele Iesu i lou faafofoga mai. Amene. Amene. Toe viia le Atua ua tatou toe taunuu mai foi i le tatou polokalame lenei e toe faaolaola le uluai alofa. Amen. Le Aso Sa Gafua nei sa tatou talatalanoa ai ma tatou manatu ai i le matagofie o le lagi, faapei le lagi. E le o le vaaiga lea pe faapei foliga o le lagi, a sa tatou talanoa ai ma tatou mafaufau pe faapei le olaga o le a tatou ola ai i le lagi. Amen. O se olaga matagofie, o se olaga lelei, o se olaga manuia, e le toe i ai lava se tigā mo ni puapuagā, le toe i ai ni faafitauli. Ae fai mai le Afioga a le Atua, o le a tatou maua ai le fiafia e faavavau. Amen. E le gata na fiafia o toe feiloai o tatou aiga ua malōlō atu i tuugamau, ia ae faapena foi ona feiloai ai atoa ai le Silisili Ese ma Iesu Keriso le na puapuagā ma maliu i luga o le satauro mo i tatou. Amen. Lea la ua tatou iloa ai tatou te fia o uma lava i le lagi. Amen. E leai se kerisiano e le i ai sana faamoemoe i tua atu o lenei olaga. O le lagi ma le ola e faavavau, o le tulaga lea o lo o tatou tulimatai atu nei i ai. E sili atu nai lo manaoga ma fiafiaga ma mea e tatou te maua i le olaga lenei. Amen. O le lagi e sili atu lona manuia. O le po la lenei o le a tatou talanoaina ai, e ao ona tatou sauni mo le lagi. Amen. Lea ua tatou iloa nei le manaia o le lagi, a o le tatou mataupu po nei, e ao ona tatou sauni mo le lagi. Amen. Afai o tatou te sauni mo se faigamalaga, faapei o matou ia ua nonofo nei i Okilagi, Niu Sila, ia po o so o se atunuu o lo o talafautu i ai a tatou atunuu i lea itu ma lea itu o le lalolagi nei. Sa tatou i Samoa, a tatou sauni la tatou omai, e omai e nofo, nofo, nofo mau lava i atunuu lea la tatou i ai pei o Niu Sila nei. E le laitiiti se taimi tatou te tapena ai. Amen. Tatou te mafaufau ai lava i aso uma lava e oo i le po. Ae tatou te tulimatai atu foi i ai. We look forward to it with the new life we are going to live in New Zealand or in Australia or in America or Great Britain, wherever you go. Faapena foi le tatou lagona lea. Samoa mai nei tatou te look forward i le ituaiga olaga lea ua leva ona tau mai se o Niu Sila e ese aulelei ma le manaia. Fiu e ai le apu ma le pea e tatou te tulimatai ai. Lona uiga, ua leva ona tatou sauni mai e le gata i le kapega o le atopau, o lavalava ma lou seevae ma lou mafagafaga, ia e tapena foi lou mafaufau i le fiafiaga lea la e taunuu mai nei atunuu. Talitonu foi la, e faapena foi le itu lea tatou te vaai totoa i ai i itu eseese uma lava i le tatou tapenaga mo le lagi. Amen. E tatau ona i ai se tatou tapelaga i le olaga fou lea la tatou ola ai. E ese mai no le olaga lenei e feagai pea, feagai pea ma puapuaga ma tiga e le uma i le olaga lenei. Po o oe o se tagata mativa, po o oe o se tagata maumea, e i ai lava puapuaga ma tiga o le olaga. Amen. A o le lagi, e le toe lagona ai se isi se puapuaga ma se a? Amen. Ma se tiga. Tatou te faatali ai i le aso le afio mai o lo tatou Alii Faaola, ua ia folofolo mai, ou te alu. Lea ua uma ona afio mai, togiola tatou i lona maliu i le satauro, ua afe ao i le lagi, ou te alu, ou te toe sau. Amen. Te alu e sauni se mea e nonofo ai outou. O le lagi la lea mo i tatou. Ou te alu, ou te toe sau. O lena la folofolaga a Iesu e le mafai ona le faataunuuina. E faataunuuina. Na afio mai Iesu i le pepe i Peteleema, e afio mai i le tino. A o lona afio mai, fai mai agelu i agelu ina ua tutū lau soo i luga o le mauga o Olive ma vaai le afioaga Iesu, se a mea tou te faanoanoa ai, se a mea tou te tutu ai ma tepa i le lagi. O le Alii lena, e afio mai o ia, o le a toe afio mai, faapei ona tou vaai i ai i lona afio Amen. ae. Amen. I lona uiga la, e toe afio mai lava le tino o Iesu. No. It is not a spiritual return that we're talking about the coming of the Holy Spirit. E ese lava le afio mai Iesu i totonu o tatou loto, le Malo, le alofa tunoa ua aumaia le Agaga Paia ia i tatou, a o le afio mai lea Iesu e taua lona Malo, lona mamalu. Amen. Amen. Malo lea sa sese ai tagata Iutaia e sau Iesu e faavae le Malo i latou. A. E i se tala mai aso a la taoga i tamaititi, ma mea o tusi aoga foi o tamaiti e faitau ai ia tamaiti i le gagana faa-Peretania e aoaoina ai tatou English. Sa i ai la se tala e taua o le mama o le vale, the fool's ring, le mama, le mama o le vale. O se tasi tagata maumea e taua o le matai, e tau i aso nei po aso ia o le sir, sir, ia po le master. O se tasi la sir, po o se tagata maumea lenei, o tagata na e manaia le fale, tele lona maota, tele ana faatoaga, tele ana auauna, tele tagata faigaluega, fai pisinisi, o se tagata maualuga. People call him sir, e faaaloalogia. O le maota la o le tagata lenei, po o tatou faaigoa o le matai, o le maota la o le matai lenei, e pei e toomaga mai ai pe a sau mai i ana galuega ma mea e feoai ai, o se tagata e pisi lava i taimi uma, leai se taimi e malolo ai. Ae i ai la ma le tagata nei ua tuu i ai e le matai i totonu o le maota, e taua o se tagata faaluma. Tagata foi lea e pei e fai ni tala e te ata ai. Ia, po o tagata foi pe tau faavalevale foi lea se i tulou le faafofoga o le tatou atunuu. Ituaiga tagata na tau o le e faaluma. A o lenei foi la tagata ua fai ma faaluma o le matai lenei, e faavalevalea lava ma ona mea e fai. Ioe, e le tonu, le sagatonu lava lona mafaufau i mea e faatonu e fai e tele lava o mea na te faia e sese. Ona manatu lea o le matai, se ua faatogosoo tele alii lea i mea uma lava, e tele lava ina sese le mea na te faia. Na aumai o se faaluma pe se faimea malie, ae faavalevalea ia o nei tagata. Ona alu lea o le matai ua aumai le mama, faatau mai le mama, ona to loa lea o valaau ia le tamaloa lea po o le tama lea e sau. Ia, ona tago lea uu mai le lima ma aumai le mama lea na sau ma ia, momogo loa i le lima lea o lana faaluma. Tino faaluma, po o le a le uiga o lea mea ona fai atu loa lea o le matai i lana faaluma. Sole, vaai oe, o le mama lena, o le mama o le vale. Afai a e maua se tasi tagata, se tagata e sili atu lona valea lo oe, ona e tago lea tuu i ai le mama lena. Ae afai e te le maua se tagata e sili atu ona valea lo oe, tuu pea le mama i lou lima. Leaga o oe se tagata sili ona faavalevalea i le olaga lenei. Ia, maua lea le mama. E alu foi le tagata lea faaluma fesoasoani mai foi i faiga o feau i le fale, faataunuu mai le matai po o le aumaiga o meaai i luga o le laulau, o se mea faapena, se tagata foi lea e fai faaluma ona tala e tau fai mea malie foi laia. Se oo lava se tasi aso faapuupuu le tala, ua sau le matai ua taua o ia lea sauni alu malaga. E alu malaga i se isi atunuu mamao. Oh, faapea loa le tagata lea e mea faaluma, te le i faalogo lava o taua le alu malaga lenei. Ia na fai lava lea o mea toe tau mai, ua toe toe lava toe tasi le itula, ona oo lea ina alu malaga. Ia, e te alu malaga ea? Ea, ou te alu malaga. I fea mea e te malaga ai ai? Ana faapea o se mea latalata e le tau sauni. Ae fai mai o sana malaga mamao. Na iloa lea e le faaluma lea, e le i vaai lava o tapena ia se ato, o tapena ni ana fuafuaga, ia o le tagata, o la e pisi lava, o la e pisi lava, fai atu lea mea, fai atu lea mea, o mea talanoa atu i nisi tagata, o mea o le galuega, o le mea lea, talanoa atu i lona toalua i lea mea ma lea mea, o la e pisi lava le mafaufau, e le o alu sana manatu i ana tapenaga o lana ato, po o tapenaga o ni ana tusi, ni ana peni, o a ni mea e faaaoga i lona malaga lea, aua o le tagata maumea lea o le sir, po o le matai. Ona liliu lea o le faaluma ona fesili atu lea i lona matai, le matai e, Sir, you said you are going for a trip for a long distance, a long distance to a country far away. Ea, e mamao le mea e te alu i ai. Na, ioe, a lea ua toeitiiti lava oo taimi e te alu ai. Ia, a la e pisi lava. O le mea ea, ua e sauni ea mo lena malaga mamao? Are you prepared for your trip? I haven't seen you prepared. Ae fai mai le tala a le matai, Leai, ou te le i sauni lava. Solomuli laitiiti lava le faaluma lenei ma uu mai le tua, ua liliu ua uu mai le tua ma tagotago atu i lana lima, se i malie lava le mama. Ona toe liliu mai loa laia ona toe fesili atu ai le matai, e te le i sauni lava? Leai, ma tago atu le lima o le matai, ma mogo loa i ai ma le mama. Iloga lava matai lea se aumaia le mama. Momogo loa i ai tuu i ma le mama. Ona fai atu le matai, a se a lena? Fai mai le tala a le faaluma. Na e fai mai ia te au, a ou maua loa se tagata e sili ona valea loa au, ona ou avea loa lea i ai o le mama lea, tuua i ai lona lima le mama. A lea la, ua ou maua nei se tagata e sili ona valea loa au, e te alu i se faigamalaga mamao, ae te le i sauni, e te le i tapena. Ia o tala tala tamaiti. But there's a moral of the story, pe se faataoto foi lea. E moni lava foi upu o le, o le faaluma. Ah, tatou te tau tatou tagata e fia o i le lagi. Tatou te fia o i le lagi, e i ai le lagi. A o le mea moni a, o tatou pisi lava i o tatou fuafuaga faaleolaga nei. Tatou pisi i faalavelave o le tatou atunuu, faalavelave faa-Samoa, pisi o tatou galuega, pisi o tatou fale, pisi i faiga o tatou taavale e faatau, pisi i mea uma lavelava, mea o le aiga, mea o le nuu, mea o le lotu foi. So se mea o tatou pisi, a la e le o i ai le tatou mafaufau, o lo o, e le o tatou sauni mo le lagi. Amen. To be really prepared. We always talk about heaven, tatou te talanoa mo le lagi, tatou talanoa faatatau i le lagi, a o le fesili, ua e sauni mo le lagi. Amen. O le autū ngā tatou e ao ona tatou sauni mo le lagi ma le ola e faavavau. Amen. A leai, Amen. o tatou la e sili lo tatou valea nai lo tagata faapaupau. E leai a la se uiga o mea uma tatou te faia, ae le o sauni tatou. O le tatou mataupu la lena, e fa ni vaega ua ou aumaia tatou tilotilo i ai, pe faapefea ona tatou sauni mo le lagi ma le ola e faavavau. Amen. O le vaega tatou mau lea ou te manao e aumai faaautuina ai pe amata ai tatou polokalame, e maua mai le tusi o Peteru, le tusi e 2 o Peteru, te faamolemole lava lau Afioga le Musu, lau Susuga Toeaina, o le tusi e 2 o Peteru, a o lona mataupu e 3, fuaiupu e 11 ma le 12. 2 Peteru mataupu e 13, a mataupu e 3, a lona fuaiupu e 11, 12, se faamolemole se e saunoa mai a le tatou mau lena. Ia, o le a ou faitauina atu ia le mau lea. O lenei, o le a tea eseese nei mea uma, pe faapefea la outou amio e tatau ai le amio lelei ma le amio tua. O lo o faatalitali ma naunau atu ia ia aulia mai le aso o le Atua, e tea eseese ai le lagi ina ua mū, e liu suāvaia foi o mea na fai aʻi ina ua mū. O le a se faanaunauga a le aposetolo o Peteru? Ua matua Peteru le toeaina. Amen. O lana faanaunauga lea mo i tatou au kerisiano. Fai mai lana ia upu, pe faapefea lo outou amio e tatau ai. Amen. Pe faapefea la outou amio e tatau ai i le amio lelei ma le amio tua. Le mea tau le amio tua. Taua e tatou i aso nei le amio faakerisiano. Amen. Le amio le uiga o le Atua. Faapefea o tatou amio? O le tatou tapenaga mo le lagi, o le tatou amio la e silasila mai ai le Atua. Amen. Po o le amio o le tagata e amio i le Atua, po o le tagata e amio i tagata e amio faaleolaga lenei, amio faale-tiapolo, amio e fai mea valea lava ma mea sese o le olaga. Lea la e fesili mai Peteru, la e fesili Peteru i tagata lava o le Ekalesia. E le o fesili i tagata faapaupau, o le tusi nei Peteru, tusi faasalalau i Ekalesia Kerisiano i lona taimi. Ekalesia fou le Kerisiano faatoa tuputupu ae. A o le i oo Peteru i lona maliu, na ia tusia le tusi, o lenei, e faapefea la outou amio e tatau ai. Amene. I le amio Atua. Ona fai mai loa lea o le amio lea, o lo o faatalitali ma naunau atu i le aulia mai o le a? O le aso o le Atua. Amene. O le aso o le Atua lea e faatatau i ai Peteru. O le aso o le afio mai o lo tatou Alii o Iesu. O le aso o le faaolataga. Moni, faaolaina ai tatou i taimi nei le alofa tunoa. Ae tau le faaolataga lea, o le aveeseina atu ua suia o tatou tino augavale, ua suia o tatou tino le nature of sin to the nature of God. Amen. I le nature la lea ua le toe i ai se tino agasala a tatou. Faatoa suia taimi lea o lo o tatou faatalitali ma tatou naunau atu i ai. O le fesili la mo i tatou, o se tatou faanaunauga le lagi? Mo. Tele o tatou, yes, tatou te faanaunau i le lagi. A o le fesili sili taua, po ua ou sauni mo le lagi? Po o lou toaga i le lotu, pei o le upu a le aposetolo o Paulo i le tusi o Timoteo, o latou e aso gata ai latou e toaga i lotu, a o le mana mai lea mea e mamao. E le o faaleaga le aposetolo o Paulo lotu, a o latou e faafia amio atua. Pei la le faaliuga o le lomega tuai, E le o le vaaiga o tagata, a o lou loto, lou agaga ma le Atua. Amen. Faapefea la tatou amio? Mai lana vaega muamua, mea muamua, ia tatou faamasani i le Afioga a le Atua. Amen. Le a le Afioga a le Atua? Lona Tusi Paia. O Afioga ia e fetalai mai ai le Atua iā tatou. Mo. E le o toe fetalai tuusao mai le Atua e pei o le taimi ua mavae. E le o toe fetalai mai ai foi iā Iesu le faaaliga silisili a le Atua, a o lea ua i ai lana upu tusia. O Afioga ia a le Atua e tatou faamasani i Lona Tusi Paia, e pei ona tusia foi i le Salamo umi lava a Tavita, Salamo e 119 lona fuaiupu e 9. O le upu a Tavita e tatau ona le Tusi Paia ona taitaia o le taitai sili lea tatou i le Atua. E faalamalama, faamalamalama sili tatou i uiga o le Atua. Fai mai le siitaga a Tavita, e faapefea ea? Silasila foi, tutusa lelei le amataga a Peteru i lana fesili ma le amataga o le fesili lea a Tavita. Le tupu o Tavita ua avea o ia ma auauna a le Atua, o ia o le tupu. Fai le ma ata o Iesu. Mai ia Tavita e faapea ea ona faamamaina le taulelea lona ala? Fai mai la lona tali, ona ua tausi i ai e tusa ma lau afioga. Le a le afioga? Upu o le Atua lona Tusi Paia. O le tausi i ai. E le na o le faitau i ai, pe faalogologo o faamatala mai, a o le tausi i ai. Le a le uiga o le upu tausi i ai? Le a sau finagalo le musu? Le a le uiga o le mea o tatou tausi i le Afioga a le Atua? A o le taua e pei ona auau lau faasoa i lenei afiafi o le o le tapenaga ma le malaga i le lagi, a, sauni i le lagi, pei foi ona e tatala le polokalame i lenei afiafi. E ala ona tatou malaga mai i lenei atunuu ona o lea ua ave atu tala i ai lona matagofie. Haleluia. Aua ana avatu se tala e tupu ai ni taua, ia, tatou te le fia omai. Ma e faapena foi la le lui mai faaleagaga e ala ona tatou naunau e oo i le lagi. E i ai ia le matagofie lea foi e pei ona aumai lava e le Tusi Paia, ma e taua le vaega lea ua e saunoa i ai le Iataua, e aumai e le tiapolo le augatā ma le paie ia i tatou e aua ai tatou te faaalu le taimi e faitau ai le Tusi Paia. Moni lava. A o lea o lo o aumai uma lava i le Tusi Paia folafolaga o lo o i le Tusi Paia foi tusitusiga a le Atua e lapatai ai tatou. E ui lava e leai se isi o tatou ua vaai i le lagi, ae vaai i le luitau lea na aumai e Ioane i lena ua i totonu o le motu o Patano, na ia iloa ai le lagi ma lona matagofie ina ua i le agaga. Ua i le agaga. E faapena foi la tatou, a oo ina tatou fiafia e faitau le Tusi Paia ma, ma fiafia e pei foi o le matalaga e avea le Tusi Paia o se meaai faaleagaga, e aai ai, ona suamalie lea o le Afioga Paia a le Atua. O le mau lea na faitau muamua a Aliataua, o lea ua tautalagia e Peteru le upu amio. O lona uiga a i ai so tatou faanaunauga tatou te o i le lagi, e le, e le o i ai amio uma. Ioe. A, o le lagi e amio mamā. A na o le amio atua. A na o le amio atua. Ioe. O lona uiga la, e tatau ona tatou fia o i le lagi, a ia mautinoa e tapena ia a tatou amio ma aga ina ia pei o le amio o le Atua, ia ona fetaui lea o tatou ma le nofoaga lea. Mm. Pei lava o le mau sa faitauina i le vaiaso lea na tea, i le faapei le lagi, Fai mai o le lagi e mau ai le amiotonu. Amene. O le amiotonu o le amio a le Atua. Amene. Amene. Lea ua ola i totonu ia te oe ma amioai ai tatou i le amio a le Atua. Amene. Lea foi o toe aumaia. Le a la le uiga o le tatou tausi i Lana Afioga? Tatou te anaana. Amene. Tatou te ola ai. E le na ona tautala ai. Moi. O le uiga la upu o le tausi i Lona Afioga. Tatou te usiusitai i le Afioga a le Atua. Amene. Tatou te ola ai. Ia tatou tausi. O le vaega muamua la tapenaga, ia tatou toaaga i le Afioga a le Atua ia tatou ola ai. Amene. Longa lua o le tatou vaega, tatou tapenaga, ia faapaiaina le olaga. E taua le mea na o le olaga faapaiaina. O le olaga o tatou ia faapaiaina, e faapaia e le Atua le olaga o le tagata. E le mafai e le tagata ona faapaia lona olaga. Ona o le Atua e ona tatou. O le Atua lava na o ia e paia. O le Atua na te faapaiaina i tatou. Ia faapaiaina le olaga o le tagata. O le tusi e 2 Peteru sa molemole ia. Le musu, tusi muamua Petelu, tusi muamua Petelu, lea sa tatou faitauina le lua, a o le tusi muamua Petelu lona mataupu muamua foi. Ia, a o lona fuaiupu 15 ma le 16. Ia, o le a ou faitau atua le mau lea, a tusi o le muamua Petelu lona mataupu muamua, ia, o le fuaiupu 15, 16 e faitauina faapea, Ae pei ona paia o ia na valaauina outou, ia faapea foi outou ona paia i a outou amio uma, auā ua tusia, ia paia outou, auā o a'u nei e paia lava a'u. O le olaga paia lea, o le olaga ua faaatoatoaina e le Atua. Amene. E i ai le mea tau o le olaga ua tau amio tonu e le Atua. Amene. Ae le pau ai ina, o le olaga ua faapaiaina, o le olaga e ola ai. Amen. E tau o le sanctified life. God justified us through our substitute Jesus Christ. And also he sanctified us. He set us apart. Amen. Lona uiga o tātou olaga ua vavae ese mai le olaga matagā o le, le lalolagi nei. Oh. Le olaga o le lalolagi. O le vaega lona lua la, ia faapaiaina i tātou. Amen. Lea ua tātou faitau le mau, ae pei ona paia o ia, na valaauina ai tātou. O le taimi lava na tātou lagona ai Iesu mai le Agaga Paia i lou finagalo ma lou loto, o le valaau foi lena o le Atua ia te oe ma au. Valaau mo fea? E le valaau na ona nofo i lalo nei. E valaau tātou e le Atua tātou te tāuni mo le afio mai Iesu. Amen. Ona tātou faatasi pea lava lea ma ia. Tātou te sāuni mo le lagi ma le ola e faavavau. O le valaau paia na a le Atua. Faapei foi ona oua, ona o ia paia paia outou amio, auā ua tusia ia paia outou, auā o a'u nei e paia lava a'u. Amene. E le mafai la ona tātou o i le lagi i le olaga e le paia, fetaia'i ma le Atua paia. Mo, mo. Na e mea tupu i le tagata le paia pa fetaia'i ma le Atua paia. E fano latou. Amene. Amene. O le taimi tonu lava na gafoafoa i le Atua Atamu ma Eva, sa talanoa fesagai ma le Atua. Aisea? La e ua faapaiaina, la e paia o laua olaga. Uma ona foafoa faapaiaina. Taimi na agasala ai, le o toe mafai ona toe talanoa fesagai mai ma le Atua. Aisea? Leaga lou agasala le tagata. O lea foi la e tatau ona faapaiaina tatou taimi nei, tatou te fesagai ma le Atua i la le agaga. Mo. E tautala mai le Atua i tatou le Agaga Paia ma Lana Afioga, faapupula mai le Agaga Paia i lou finagalo ma lou loto. A o tatou foi e talanoa atu i le Atua i le tatalo. Tatou fetalanoa'i ma le Atua. Amen. Tatou te tatalo i le Atua, faaavanoa lou loto se i tautala mai foi le Atua. It's a two-way street. You talk to God, let God talk to you. Amen. How does God talk to you? His word. Amen. Lana afioga. Ia e faapaiaina i latou i lau afioga, o lau afioga o le upu moni foi lea. Mo. E faapaia tatou i le Atua e ala i le Tusi Paia. Amene. I upu e tatou tautala ai, liliu ai o tatou mafaufau ma o tatou loto mai i uiga leaga o lenei olaga. Finagalo la le Atua ia faapaiaina tatou e pei ona paia ai ia le Atua. Amene. Ia. Lea la o tatou o tatou vaega e tolu. Matua na ou taua atu e fa tatou vaega. O le vaega e tolu, ia atoatoa i tatou i le alofa o le Atua. No. Amen. O le alofa o le Atua, e alofa i so o se tasi. Amen. E alofa le Atua i le tagata ua ia tau amiotonuina ma na ia faapaiaina. E alofa foi le Atua i le tagata pito sili na leaga le olaga. E le faatuaauia le alofa o le Atua. E alofa le Atua ia te oe. Amen. Po o le a lava lo tatou olaga tatou te ola ai, e sisila mai fofoga o Ieova. Peitai ane, e le mafai ona ave umaina tatou i le lagi, e le mafai ona tatou fesagai ma le Atua Paia pe a tatou le maua le alofa i lea, Le Atua, le a foi le finagalo o Iesu, afai tou te alolofa mai ia te au, tausi mai. Tausi mai au poloaiga. O le a? O le ava ma mata'u i le Atua. O le tausi i le Afioga a le Atua, tausi i ona poloaiga ua ia tuu mai. O le ala na po o le fua o le that's a byproduct of faith. Amen. Is the obedience to his commandments. Whose commandments? It's Jesus' commandments. Takou ke usiusitaʻi e afioga a le Atua. Takou savaliga faaleolaga lenei. Na talanoa Iesu ma le, ma le aoao Tulafono. Na fesili le aoao Tulafono iā Iesu e faatatau i le mea nei o le faaolataga. Ae toe fesili ae Iesu, o le a la sau tali ma lou aoaoga? Faapei la le olaga lenei? Le a le uiga o le alofa? Tali mai le aoao Tulafono. Luka le mataupu e 10 fuaiupu e 27 faapea le tali o le aoao Tulafono o le faifeau. O le tagata aoao o le Tulafono i, i tagata Iutaia fai mai lona tali, E te alofa atu i le Alii lou Atua, o lou loto atoa, ma lou agaga atoa, ma lou malosi atoa, ma lou manatu atoa. Amene. Fea le mea e sii mai ai pe maua mai le ao Tulafono ia e mau? E maua mai le Tusi o Teutonome. Amen. Ia e alofa atu i le Alii o lou Atua. O le a? Se kamaʻi alofa. Fai mai o le tagata le tapega mo le lagi, e alofa i le Atua ma lona loto atoa, inside, ma lona mafaufau atoa, loto atoa, lona agaga atoa, lona malosi atoa, all his strength, ia ma lona manatu atoa. O le finagalo lena a le Atua. E tatau ona tatou faamasani i Lona Afioga. Lona lua, e tatau ona faapaʻiaina i tatou. Lona tolu, e tatau ona tatou alofa i le Atua. Tatou tali atu Lona alofa mulimuli i le finagalo ma le usiusitaʻi i le Atua e pei o Apeleamo. Ina ua faatuatua Apeleamo, na, na anaana ai o ia. Amen. O le alofa lena i le Atua. Amen. Le ala o tatou vaega lona tolu nga o le alofa i le a? Le alofa i le Atua. Amen. Amen. Ia, ona tatou mai lea le tatou vaega e fa. Ia, a i ai lava sina au faasoa po o se mea e te manao e faamalamalama atili, ia, faasoa mai ia lau susuga toeaina. Ia. Ia. Lea taua ona o mau ia e lua ua ta faitau, o lea lava o lo o foliga o lo o aafia mai lava le amio. Yeah. O lo o tautalagia lava e Peteru le mau lea muamua ma le mau lea lona lua le upu amio i le amio a le Atua. Amen. Ou te mafaufau i le tulaga foi lea e faavaivai ai le tiapolo le tagata. A oo i taimi foi lea e tafai atu le tagata e sau e auauna ma tautua i le Atua ae fai mai le tagata foi lea, faafefea ona ou alu atu lea ou te matua agasala. Ioe. Lea ou te matua mamao. Sao lelei. Ae manatua, e te fiu e faatali le taimi se i e atoa ai. Ioe. E afio mai ai Iesu e le, leaga e leai se isi e atoa sana amio. Ae tatou te faafetai i le, i le, i le, i le taulaga lea ua ofo fua e, e le Atua mo i tatou. Lea e afua ai le faamatalaga lea, e le o se tatou amiotonu, a o le amiotonu a Keriso, e tau ai la tatou, ua tau amiotonuina tatou. O le faamalosi foi la i nai uso ia ma nai tuafafine ia e i ai le manatu lea, e, se i, se i ou faatali se i ou atoa. Te le mafai. O le faamalosi, e, e afio mai ai Iesu e leai se isi e atoatoa. Ona o lea ua toe tautalagia e Peteru le upu lea, amio. Amio. Ia tatou amio i le Atua, lea foi na afea i se tasi o au saunoaga a Aliataua. Yeah. O poloaiga ia. A foi o le amio lea a le Atua, o le character lea o le Atua, o lana amio. Lana amio. Lana sefulu lea tulafono o le poloaiga. Yeah. Lea la e mafai ai ona tatou, faafetai i le Atua, faafetai i Lana Afioga Paia. Yes. Ua leva ona taatia i totonu o le Afioga Paia le finagalo o le Atua. Aua o le mea moni lava, e le finagalo le Atua tatou te pogisa i Lana Afioga. Moni lava. Finagalo le Atua tatou te faitau ma tatou iloa, ia ae malosi le tiapolo e aumai e tatou le faavaivai, ona taatiatia lava lea o le Tusi Paia e le faitaua. Ae e leai se isi faiaoga sili e fesoasoani ia i tatou pe a oo ina faitau le Tusi Paia, ua na o le Agaga o le Atua e fesoasoani e faamatala ia Lana Afioga. E maua le tatou malosi faaleagaga i le faitau o le Tusi Paia. Amene, amene. Leaga o le taimi e tatou te faitau ai le Tusi Paia, e faamamalamalamaina mai le Agaga Paia i o tatou loto. Amene. E le gata faamalamalama, ae na te ua'i mai, uga'i mai tatou i tatou talia uma upu na. Mo, mo ia. Ma tatou ava i ai. Amene. Mata'u i le Atua. E outou mata'u i le Atua ma avatu ia te Ia le viiga. Amene. I le Atua. O le Tusi Paia la, e faapaiaina ai o tatou olaga. Lea la e finagalo le Atua, lea ua faapaiaina, e ao ona tatou maua le alofa o le amio lea o le Atua. Amio o le Atua. Lea e taofia i ai ona Tulafono Poloaiga e 10. O le alofa o le Atua, o le alofa i so o se tasi. Te le alofa na o oe, te le alofa na o lou, lou lava toalua ma lau fanau. E te alofa foi i nisi. E te alofa e isi, e i ai le alofa faalelagi. E mea tau o le agape love. O le alofa lea, o le alofa e leai se mea e fuatia i ai. Amen. Ia, e ese le faigata o lena alofa. A o le alofa lena, mafuaaga lea Petelu. Fai mai a Iesu, e te alofa ia te au, ae tali mai Petelu, ioe ou te alofa ia te oe. Faalua fesili, te alofa ia te au? Ioe ou te alofa ia te oe. E le e le i malie le finagalo o Iesu. E te alofa ia te au? Mai loa Petelu, ioe, ou te alofa ia te oe. O le tali mulimuli a Petelu, e faaaoga le upu elegi o le agape. A o isi tali muamua, yes, I feleaʻe io. Feleaʻo o le upu lea taua o le friendship love. Feleaʻe o. Ae faaaoga la le upu nei agape, o le alofa la lea faalegalagi. Tusa pe le o sau uo. Le alofa lea na alofa i le tagata Samaria lea na tau atu lea, i le tagata lea na fasia le auala. That's the kind of love that God wants us to have. Fesoasoani le tasi i le isi, ae faafetai mo lau faasoa. Amen. Tatou mai loa tatou vaega mulimuli lava, o tatou tapeleaga mo le lagi. Tatou te manaomia le Agaga Paia. Amen. The Holy Spirit. Faitau le Tusi Paia ma taumafai e malamalama i ai na o le mafaufau. Understand it intellectually. Without the Holy Spirit, we will never experience this life of God. Amen. Amen. Experiential knowledge e aumai e le Agaga Paia i lou finagalo ma lou loto. No. Le taua o le Agaga Paia. Le fai mai Iesu, te alu e auina mai fesoasoani na te aumaia upu moni uma na ou fai atu ai ia te outou. Amen. Upu moni uma fai mai Iesu, e aumai le Agaga Paia i totonu o tatou loto. It's not just our intellectual thinking and understanding. And then we talk like smart people. E ese lava le smart o le knowledge. Ese smart le experience. I totonu o le agaga o le tagata ua mafuta ia, have a relationship with God through His Holy Spirit. E tāua la tatou maua lea mafutaga ma le Agaga Paia. O le tusi lenei a Esekielu faamolemole la Esekielu e 36. Esekielu e 36, a o lona fuaiupu e 27. Esekielu 36 lona fuaiupu e 27. Ia, o lo o i ai upu manaia lava Ieova na ia tusia. O upu nei na fetalai ai Ieova iā Esekielu ina ia tautala ia le nuu. E le na o le nuu o Isaraelu, mo tatou foi. Amen. Ia se i saunoa mai le fuaiupu lena e 27. Ia, faitauina atu ia le faamatalaga lea mai le Tusi o Esekielu. Ou te tuuina atu lou agaga i totonu ia te outou, tou te savavali ai i aʻu tulafono, tou te anaana foi i aʻu faamasinoga ma outou faia. Amen. Le Agaga Paia. Fai mai lava le upu nei, ou te tuuina atu lou a, lou agaga ia te outou. Amen. Po o le a le tatou fai mai, tatou te auauna i le, tatou te anaana i le Tulafono, tatou te faia faamasinoga a le Atua, tatou te faia i le itu le tino, i le vaai mai o tagata. Amen. A ua i ai le Agaga Paia, le feagaiga fou lea le Atua, ua na ia tusia lana amio i totonu o tatou loto. O lana amio, o lona finagalo, ia e faapaia ai nai tatou. le finagalo o le Atua. Amen. Thy will, O Lord, is within thy law. O le finagalo lea o le Atua. Lona uiga la, tatou te savavali i le finagalo o le Atua. Amen. O le finagalo o le Atua na tuuina mai foi i taimi o le feagaiga tuai e oo mai na toe faapupula e le tatou Alii ina ua ola soifua mai o ia i le tatou lalolagi lenei. Ua na ia toe faalautele like a magnifying glass to bring it out to its rightful meaning, to its rightful place, to fill it up to its fullness, what the Bible of the Old Testament has written for us. E fai mai le aposetolo o Paulo, o mea ia na tusi anamua, na tusi nei aoga ia i tatou. E aoga le aoao ai, e aoai ai ma faapoto ai tatou i le amiotonu. E tautala ai le aposetolo Paulo. Lea la e fai mai le Esekielu lenei, o te tuuina atu lou agaga i totonu ia te outou, tou te savavali ai ia ua Tulafono. Tulafono. The Amen. only way we can walk according to the Ten Commandments of God Amen. is by His Holy Spirit. Amen. Without His Holy Spirit, we cannot. Amen. Le mawhai. Ae lona uiga, tatou te ava i le Atua, tatou te manaomia le power o le Atua lea. Amen. O le agaga paia. O le mana lea o le Atua, the dynamos of God. O le malosiaga lea, tatou te taofi mau ai i le Atua. E aumai e le Atua ia te i tatou. So all of God's activity for us, finagalo le Atua ia tatou sauni mo le lagi. O le tatou tapenaga la, lea ua tuu mai e Iesu le feau lapatai mo i tatou. E tatou sauni mo taimi uma. E le na o le Aso Sa, po o le Aso Toonai foi i le Ekalesia Safitu e toe afio mai, e te alu i le lotu. O aso uma lava. Amen. E lelei le aso e tasi lea le vaiaso aua e faamalosi mai ai le faifeau. Po o le Aso Toonai, po o le Aso Sa, la e faamalosi mai le faifeau i tatou tagata Ekalesia. Aoao mai. Ae e tatau ona tatou ola i aso taitasi uma o le vaiaso, ia ma taimi uma lava. Aua foi tatou te le iloa, e faafuasei lava lona afio mai, a o le fesili, ua ou sauni. Fai mai le upu Iesu, Be ye ready, for you know not the hour. Amen. Amen. E ao ona tatou sauni, be ready, not getting ready. Getting ready, o le fai atu lea mea, fai mai le mea, kapenga mai laku pau, kapenga mai le mea lea, kapenga le mea lea. But be ready, yourself is ready. Your heart is ready. Amen. O le finagalo la o le Atua po o le tatou mataupu le afiafi nei, o tatou sauniga mo le, mo le lagi ma le ola e faavavau. Toe mai lava se fetalaiga lea Iesu. Mataio 24, o lo o faamatala Iesu faailoga o lona toe afio mai. O le faailoga lea o le uma o le mavae atu o le olaga lenei. Faailoga o le gataaga, i le isi tā faaupuga. Mai Iesu i le fuaiupu e 44, Mataio 24, 44 mo i latou faamaumauina i lalo. Fai mai le fetalaiga a Iesu, o le mea lea ia outou a nofo sauni ai, auā o le ituaso tou te lē manatunatu ai, e sau ai le atalii o le tagata. Amene. Aisea ua ta'u e sau ai le atalii o le tagata? E afio mai Iesu i lona tino tagata. Amene. Ne afio mai le tino le, le, le agaga. Moni. E le iloa atu e mata. E afio mai le atalii o le tagata. Lea la fai mai ai le, le upu a Iesu, o le mea lea, ua uma ona faamatala Iesu faailoga o lona afio mai. O le mea la lea, lea ua i ai faailoga. O le mea lea, Kerisiano e, ia outou nofo sauni ai, be ready. Amen. Not just to getting ready, be ready. Ia outou nofo sauni ai, auā o le ituaso tou te lē manatunatu ai. Aisea? Popoga o tatou mafaufau i mea o le olaga. Moi lava. E oo lava ia tatou Kerisiano tagata lotu. Ae popoga o tatou mafaufau i mea o le olaga lenei, ae faatuatuanai mea a le Atua i aso o le vaiaso. Amen. I aso taitasi o le vaiaso. Le tatalo foi i le Atua, le mafuta i le Tusi Paia a le Atua. Le tuuina atu le Atua e faapaiaina o tatou olaga. Amen. Mea la lea aua o le ituaso tou te le manatunatu ai, faafuasei lava le sau o le atalii o le tagata. In the last days, our preparation. Ia aua ne i afio mai Iesu ia te oe ma au o se gaoi i le po. Amen. Ia afio mai Iesu e sauni o, o le, o le aiga e le i sauni, e afio mai Iesu e faafuasei ia i latou. A o le aiga ua sauni, e afio mai Iesu ua sauni. Amuia se tamā, amuia se tinā, e aoao lana whanau i le upu o le Atua. Se ase ai ni matua e tatala ni upu o le afioga o le Atua i lana whanau. E aso nei. Amuia ni matua. Faatonu le whanau, faatonu ni upu. E le gā o le aoai ma le okigia. Ae e fia faalogo le whanau in the positive words. Upu suamalie, upu manaia e fafagaina ai le olaga. Amuia se aiga atoa lava i le aso le afio mai lo tatou atalii, latou, lo tatou alii, le atalii o le Atua, le atalii o le tagata. Fai mai e a, amuia ua tatou sauni. Amen. Auā foi, e mautinoa, o lo tatou nuu moni, o le lagi lea. Amen. Ia, o le tatou aoaoga lena, po o le tatou faamalosi lena lenei aso sa. Amen. E tatau ona tatou sauni, tuu o tatou agaga i le Atua, afio mai le Agaga Paia, teuteu le lamepa. Amen. Ia tumau pea i tatou le olaga faapaiaina, seia oo le afio mai o lo tatou Alii, o le a tatou talo. Amen. Le Atua e lo matou Tamā Paia, matou te faafetai tele lava. Faafetai Iesu. Ua le gata lou talanoa mai i tagata e ala i faiga eseese sa e talanoa mai ai i taimi o le feagaiga tuai. Ioe Iesu. E ala mai ai perofeta, perofeta ia te i matou. Mooni. A o aso nei na afio mai Iesu, ua e tuusao mai lava ua liu tino tagata le Atua. Amen. Ua e faailoa mai lou finagalo ua faamanino ia te i matou. Ioe Iesu. Ae le gata i lenā le Atua. Ua e finagalo e toe foi atu Iesu i le lagi, ae te le tuua taitoatasi i matou, ona o lou finagalo ia matou i ai le lagi. Amen. O lea, ua e tuuina mai ai lou lava Agaga Paia, viia oe i le Agaga Paia o le Atua. Auā o oe lea, o lo o e faamanatu mai pea i matou le tāua o au tusi, o au upu o lau Tusi Paia, le tāua o upu o Iesu Keriso a o i ai o ia i lalo nei faatasi ma tagata. O lau Agaga Paia lea e te fafagu ia te i matou. O lou Agaga Paia e te faamalamalama ia te i matou auala a o matou faitau i lou tusi. O lou Agaga Paia e te aumaia le malosi e mafai ona matou sauni ai i le lagi. Le Atua e, matou te ofo atu i matou, e leai so matou lelei, e leai so matou malosi. Matou te leaga pea i aso uma lava, peitai ane matou te sulu atu ia te oe. Le Atua e, ia e tapena mai o matou loto. We commit ourselves into your hand. Lord, come inside and prepare us to meet our Lord when he comes the second time to take us home. E i ai lau faamanuiaga le Atua ia Samoa atoa, i si o matou atunuu i Samoa, Niu Sila nei, Australia, Amerika, so o se mea o lo o i ai. I ai foi lau faamanuiaga le Atua le ofisa lenei leitio, ma i latou o lo o galulue ai, auā foi a te taulogologo atu pea o le o lau finagalo i le lalolagi o tagata Samoa i so o se mea o lo o i ai. I le matou talofa magalo matou Tamā, e ala ia Iesu Keriso, ona o Iesu o matou tatalo atu ai. Amene. Amene. Amen. Ia tatou sa. Sifo Maria, Aleluia, worship team matou, ou te pese faamaea atu ai le tatou polokalame pe faafofoga le mamalu o le tatou atunuu, toe faaolaola le uluai alofa. Tapenaina le faifeau malolo le ia Taua Francis Hada, ia aemaise foi fiafia ua faatasi mai foi le susuga o le toeaina ia Lemusu Muaulu Lelei mai le Ekalesia Niu Lin. Foi atu ia manuia, toe foi mai foi le tatou polokalame lena taimi masani le Aso Sa muamua i le itula e 8. Tatou lava le itula e 9, faatalofa atu ia faletua ia Maggie Laia Faaleaoga, faafetai alofa atu mo oulua ma le nofo Maggie, faafetai faatasi mai, manuia foi le po, alofa atu i matua faaleagaga, susuga i le toeaina ia Mafutaga Faaleaoga, ia aemaise foi le faletua tina o le galuega, o le tina o le pulega ia Aukilani EFKS, afioga i le faletua ia Laia Faaleaoga, manuia malologa o lenei po aemaise o le Ekalesia mamalu. Faatalofa atu foi ia Saleutu Timu Fuamatu, pea foi le Aiga Malosi Tulufono, Saiga a Patalesio, Fualaau Pepe, ia pena foi ia Segi Willie, le gata lea o Robeta Pele Masina, ia ma nisi foi o le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona mafuta mai, nai Foua Mareko, ia nisi i luga o le YouTube channel, alofa tele atu. Manuia malologa o lenei po, latou luga o le ala, faamanuia le Alii, aua le faaaogaina le telefoni, le saogalemu, taua le alualu lemu e le i pasia moli, taga'i malamalama i faailo i luga o le auala, e leai se isi i luga o le Tulafono ma le agaga faaaloalo. Ae manuia le o atu i maota ma laoa, manuia foi malologa o lenei po. Lea ua tapena mai le susuga ia Pastor Titi Salepea ma le faletua ia Tania le tatou polokalame Manumalo le upu moni, mai o lau faafofoga Samoa. Le Alii e, ia tatala lau faalogo, ia matala faitotoa o lou loto. Sauni e talia le pai mai o lau upu lau afioga ou te ola ai. O lau upu o le sulu i ou vae, Le malamalama foi lea i ou ala e popoto ai. Praise your holy and mighty name, Father. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Ia pe alu lenei afiafi Tama o faafetai atu lau fanau ma vivii i lau afio. E mautinoa e a matou loto e le mafai na lanu i lou alofa Tama. E le mafai, le mafai ona faatusaina ai. E tatau ma ona mea Tama. Faafetaia lau afio i le alu i mea uma ma taimi uma. Lenei aso matagofie, lenei foi afiafi. Faaauauina Tama o le avanoa o le faitotoa na tapena e lau afio mo Samoa. Silisili ou ala. Silisili ese lou alofa Tunoa. Agalelei le amataina si o lavaina faaiuina i le aunoa. Ave lau upu e le aunoa Tama ma faamanuiaga. Faafeiloai i se manaoga, faamalie i se galala, faasaoloto i se loto o mafatia i lenei afiafi. Siitia ni avega, gausia ni amo i le mana o lau upu, le mana o lou suafa manumalo Iesu Keriso, le mana o lou toto. Ia viia oe. Ia viia oe. Tumau ia te oe le viiga nei ma aso uma, faafetai tele. Faafetai tele, faafetai tele. Aleluia. Hallelujah. Amen and amen in Jesus' mighty name. Hallelujah. Praise your holy mighty name. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Yeah. Hallelujah. Praise the Lord. Tatou mua'i faafetaia pea ma faamanuina le alofa, le agalelei, silisili ese o le Atua soifua. E ou mea uma, o ia o le Atua moni e toatasi, ia, o le paia, o le mamalu, o ia o le Atua amiotonu. O lena mua'i alofa mai, ia, e fiafia le polokalame e faafeiloai atu ma faatalofa atu i lenei afiafi. O ia lena, o lo o ua afua ai ona, ia, fiafia e auauna ma faaaogaina e le aunoa, ia, e ala i lona alofa tunoa. Faafeiloai ma faatalofa atu i lenei afiafi i le suafa manumalo Iesu Keriso, ia, i si o tatou atunuu pele o Samoa. Faafeiloai ma faatalofa i ona vaega eseese. Faafeiloai ma faatalofa i e tino matutua, seia oo lava i alo ma fanau pele. Uso a auauna, faafeagaiga, taitai, ia, faafeiloai atu i tou susuga i lenei afiafi, faletua o alo ma fanau. Soifua manuia i le alofa o le Atua. Aleluia. Praise the Lord. Ia, o e o lo o faafofoga mai Niu Sila nei ma atunuu e mamao, si o tatou atunuu o Samoa, o fea o lo o mafai ona au i ai le auaunaga a le Leitio Samoa o lo o avea ma auala o lo o matala ai le alofa o le Atua ia Samoa i le taualagaina ma le aoaoina o lana upu. Ia, faafeiloai atu. Ia, afai o se Samoa tua'a e faafofoga i le tatou polokalame, faatalofa atu i le suafa manumalo Iesu Keriso. Le auso ma le tapuaiga, soifua manuia i le alofa o le Atua. Aleluia. Ia le gata foi lea, ia so o se Samoa o lo o manatua lenei polokalame i lau tatalo, faamalo, faafetai, faafetai tele. Ia o le viiga foi i le Atua. Ia ae o le feauna le Atua mo tatou, e ua salamo moni ma faatuatua iā Iesu Keriso. Ia, tatou te fetalotaloa'i ma fefaamafanafana'i e tusa ma le upu moni a le Alii. Aleluia. O le upu na lafo e Iesu i ona soo, ia e le gata i ona soo, fetafea'i i ona tagata, ia po o lana fanau, po o lana lafu mamoe. Ia outou fealofani, e iloa outou e le lalolagi outou ua uso moni pe a outou fealofani. Ae o le fealofaniga la e faavae i le mea na tupu i luga o le satauro. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo i le auauna ia Taito le susuga i le Aoao. Matou mafuta foi i lenei afiafi, soifua manuia i le alofa o le Alii. Praise the Lord. Ia, Siaupele, my dear. Ia, viia le Alii. Ia. Gati o le tafa tauvaa. Praise the Lord. Ia, kou faafaafa le leo o le ma. O Siaupele ua, ia, pei ona outou silafia, ia pei o ia e faaleo le ma faatalofa, ia. Ia, e ui ina tau faafaafa le leo o le loomatua, ia, o le loto, ia, o lena. Ah, o lo o tutū faatasi i luma o le Atua i lalo o lona alofa tunoa, ia, e auauna. Ia, ni aso totoe i se malosi, mo le malo, mo le viiga o le Atua soifua. Praise the Lord. 3771593 numera mafai ona e valaau mai ai lenei afiafi. So o se vaega e te fia manaomia ai le fesoasoani, le upu a le Atua. Aleluia. Kenese o le faaaliga, aemaise lona tulaga o se manatu po o se aoaoga o se tulaga e tatau ona faamalosia i totonu o le Ekalesia na faatauina i le toto o Iesu Keriso, ia po o se aoaoga foi e lē tatau ona aoaoina faamalosia. Viia le Alii, taua, ah, taua tele. Samoa le atunuu pele o le taua ia. Le Kenese o le faaaliga o le upu a le Atua, na ua'iua'i mai ona faiga eseese, e le tasi se auauna na faaaogaina e le Atua. Molimau le tagata o le Atua fai mai a, o le Tusi Paia na tusia e tagata o le Atua, ina ua osofia e le Agaga Paia o le Alii. Ae faafetai ai i le Atua, o le matautia lena o le Tusi Paia alii. Throughout le toafia le au writers ma tagata na tuufaatasia ma e na faaaogaina ma molimauina ma sole, a o le matautia la lena. E iu ane lava, Kenese o le faaaliga, e peiseai a faitau ai le tagata foi lea e le o malamalama ai ia po o se tagata foi manao e fia iloa le finagalo o le Atua ae le i salamo ma faatuatua ia Iesu Keriso, o le faigata ia, e i ai le taimi e peiseai ai, a. Ae, let me say this, o le, o le, o le Tusi Paia atoa, sole, e galulue faapea, sole, e, e faamatala e le Tusi Paia le Tusi Paia. Aleluia. A oo foi lana talatala mea o le feagaiga tuai ma le feagaiga fou ma le faaolataga, le alofa tunoa o le Atua. Ia, o lena, ah. Praise the Lord. E tauaofa'i atoa, mai le upu a le ipu filifilia. Na oo ia mea ia te i latou, prefer ia Isaraelu, ia e le gata e fai ma faailoga ua tusia e fai ma apoapoaiga mo oe le Samoa lea e te soifua mai e oo mai le aso nei. Aleluia. Faamatalaga na a le Tusi Paia. So, o le tele ia la o le aoga mo tatou. Na ua tatala atu le tatou laina. Nofo tapena foi lau auauna ia te toe faasoasoa mai pe a, ia, le tagata e manaomia le fesoasoani. We are more than happy, ia, e fesoasoani atu e tusa ma le upu a le Atua. O le mea e gata ai le upu a le Atua pe le o alaauliga i le Tusi Paia po o le Atua ona faalauteleina, ia o gā e kū ai titi i le vaitaofi. O le uiga o le faamatalaga, o si a tatou amio e le faaopoopoa i se poto po o se atamai o se isi, po o se poto e mai fea lava. No. E leai se mea faapena. E i ai le poto aoaoina, of course, a, e i ai le atamai mai le Atua, e i ai le poto mai le Atua. Ae le mafai lava o galu ova atu i tua ma le upu a le Atua. Na ala ai na afua na fai mai le tagata o le Atua, matou te le mafai ona faia se mea e le tatau ma le upu moni. Na o mea e tatau ma le upu moni, taualaga foi le isi auauna a le Atua, fai mai e a, tautala e tusa ma le upu. Auauna e tusa ma le malosi. Ina ia viia ai le Atua i mea uma. O le manaia la lena o le, o le tatou ua i le upu. Ah. Viia le Alii, 3 7 7 1 5 9 3 numera e te valaau mai ai na ua nofo tapena. Ia ae talatalanoa atu foi a lenei afiafi faalauaitele le talanoa e tusa ai ma le alofa tunoa o le Atua. Ah. Viia le Alii. O le taua ia. A tomua i lenei afiafi. E tele foi taimi e pai ai se faamatalaga, a lea foi la tomua i lenei afiafi. O le taua lea, aleluia, e lagona lava le alofa. E lagona lava le lagona alofa. Ia, ai ona o le alofa o le Atua e silisili ese. A, a oo nei na oo, na oo i lou loto le alofa lena, ia, o lena. E ke talanoa foi i le alofa. E ke migoi foi o lou alofa lava. O le alofa lea la e alofa ai, o le alofa o le Atua ua alofagia ai oe, ma ua faapena ona fetafea'i through you, from the Lord, for the glory of the Lord. Viia le Alii. Leaga e i ai le alofa o tatou na ola mai ai, a, i le alofa faaleaiga, i le alofa faaleuo, e tele lava mau alofa. Ia, ae o ngā alofa, ia, e faanoanoa, e faasilasila atu i le ava tele, ia, e maalilili uma ma alualu, ia, e le real, a, I mean, e le, e le, e le oo i le alofa o lea ua galue le Atua ma tapenaina e le Atua e manaomia e so o se tagata soifua. Oo a foi i lau Isaraelu, ia sau Iesu kau aoao atu i ai le alofa lena. Ah. Fai mai le isi Isaraelu mai sole, ea, ea, le alii e, lava le faafitu, lava loa. Lava loa, aua ni toe maimau i ai ni eleni ma ni pisupo, e le toe avea i ai se suka pe a sue suka mai. Ia, fai atu Iesu, ei talofa e, ia, le la, e le, le, ngai manaia le mea ngai talanoa mai ai. Ia, pau lava le mea ou te manao e faatele atu le alofa. Fitu faatele le 70, ia, manaia la le ta numera lena e taumafai ifo i ina. Ia, uma, na uma na aoao e Iesu, a, pei na ona faaemo atu lava Iesu o le mea lena soli. Ia, viia le Alii. A tatou Samoa. Samoa e le atunuu pele, a. Ia, o le mea foi lea e faigata ai, o le mea lena e ala ai ona faamalosi ona o le upu a le Atua, e manaomia e tatou le alofa o le Atua i o tatou loto. Si o tatou atunuu ma lona tulaga o lo o i ai ma le situation o lo o i ai, tulou Samoa, aua e te ita. A le o i ai Iesu na faasatauroina i lou olaga, o le pepelo ia ma le fake o lou alofa. Luga o le faigamalo, faiganuu, tonu o aiga, tonu o ekalesia, so o se mea. A le o le alofa o Iesu, le manuia le loto o oe e mafua ona ua e salamo moni ma faantuantua iā Iesu lena na maliu mo oe mo a'u. Samoa le atunuu pele o le faigata ia. Faigata ia, a, ia. E manaomia e tatou le alofa o Iesu soli. Afai e le o le alofa o Iesu na faasatauroina, ia, o le pila ia o si a tatou amio. E lilinda vai o si a tatou amio. No matter who you are. Tatou te manaomia Iesu. Samoa le atunuu pele, manaomia e tatou Iesu ua leva ona a. O nisi ia o vaega o lo o mautinoa ma atagia ai, ia, ia ai o manuia ai amu ai le, ai aga alu mangi, ai aga faapea alu ma amu e, e au ai foi ma amu le sikiaga, lona uiga e o uma amu la i Samoa ae, ae faaletonu tagata la e. Viia le Alii. Agalelei le Atua ia te oe. E la na e tafiti i le tele o taimi, o ngā tonu lava o le mea na e tafiti ai, na e ma, na e, na e, na e aoga ia oe, a, na e manaomia le toe tapena, a, toe faasao lelei le mea e centre i ai, centre ia Iesu. Viia le Alii, e le centre i se osi, i se isi lava mea. Pe kou te aiga, pe kou te nuu, pe kou te le lotu faatasi, pe kou te a lava, a, centre ia Iesu. Aisea? O ia na muaʻi alofa mai. Praise the Lord. Manaia le mea lea e taua e le tusi lea Iakopo. Ia, ae i ai lava foi ona vaega e eseese ai ona o le tulaga e tautalanoa le aualii lena. E tau alu lava e tausii mai luga o lo latou itu faa-Iutaia. Praise the Lord, praise the Lord. Ia, ae faafetai lava i le Atua, a, lea foi la e ala ai ona siisii le toatele o tatou tagata ma fai mai e a, o le alofa pei ona sii foi e Iakopo ia. A na o le alofa e le faatino ia fai mai e make ma, ma, a. Ia, na e sao lelei totonu o le Tusi Paia, ae ia e malamalama le eseesega o mea. O le aualii na, o tagata o le Atua, faafetai i le Atua, ae i ai lava lona eseesega ona e talanoa tama na e tau talanoa mai le itu faa-Isaraelu, a. Aleluia, na oo foi ia Peteru ia, vai ua faaolaina, a o ao Iesu. Faamanuia ia Iesu, filifilia Iesu e, faa, e avea ma, a, mai ia oe fai nuu uma lava ma soo. Ae a, e le i lagona e le Alii le fetalaiga a Iesu, o le a le uiga o le faamatalaga? Fai mai a o i le agaga i lea aso ae a? Kuli atu ai ia le au savali e mai mai a. Viia le Alii. Fai mai lava le tala a le toeaina, soli, ke ou te iloa lelei lava e le mafai ona matou omai ia outou, a. Talofa e, a. Talofa e, a. Praise the Lord. Ka koe si toeaina nuu ese ngā laga, fai atu le i auaunga le, a, si toeaina e. Ka matou omai laga, omai e se e susu atu. E fai mai, kou te iloa lelei lava e faasa. Ua vaai o lea e faaolaina, ae fai mai lava, e le i lagona lelei lava lana susuga soli. Le upu la na fai i ai Iesu e a, o e fai nuu uma lava ma soo. O e tau maua mai Samoa le atunuu pele. O le taua ia o le malamalama o tatou le vaivaiga o le Tusi Paia. E le na o au e lafoa le upu lea se i tulou, a o le faigata o le tele o faifeau ma taitai e lafoa le upu lea, e lafo foi a la e tauaso foi latou ia. Viia le Alii. E le o tatou ni Isaraelu. O se tasi na o mafuaaga e ala ai ona tele le gasu ma le gaogaosa o le mea. O le fia Isaraelu fua. A o le mea la e lafi i tua o le fia Isaraelu, o nisi o le le malamalama, a o nisi o le manao i le tamaoaiga ma le malualii ma le fia, a, ma le fiafia, ma le fia tietie i le nofoa o Mose. Sosoa mai lalo, sosoa mai lalo. Sosoa mai lalo ma le faaletonu o le mea. Samoa le atunuu pele, ia, taualaga pea. E alofa Iesu iā tatou uma. Ah, na maliu Iesu mo tatou uma. O le respond oe faatatau i le maliu o Iesu, o na e fua ai le faavavau o le a e agai ai. Ia le Alii. Ia o lena, ah, o le eseesega lena o mea. Ka mana Peteru o ngai, le aualii ia lau Isaraelu la ngai pi faapena le alu o le mea. Ah, kuli aku si toeaina o Konelio e. E fai mai le tali a le toeaina, soli, kou te iloa lelei lava e le i matou te le faasa le mea lena. Faasa. A la ua faaolaina, ae faasa. A le tiola o ao Iesu a, Mai Peteru, Peteru, manao tele Satani e lulu ia te outou pei o le saito, ae o lau faatoga ia te oe Peteru, not only to you, but through you, ina ia laveina ma manuia ai foi nisi. Aleluia. Aua ne i mavae lou faatuatua ia te au. Aisea, o le maualuga nga ma le piutiga o le mataupu o le faatuatua, a. Aisea, tala le Tusi Paia, na o le pau lava o le mea igoa o le agasala lea e sau le Agaga Paia o le Atua e vage i luga. O le lē faatuatua, o le a lea, o lea, o lea o le a lua, 2000 tausaga talu ona maliu Iesu e centre i ai le faatuatua o le tagata. E le faapea foi la Iesu toe faaopoopo ia ma se isi aoaoga o le Tusi Paia. E leai se Tulafono e toe faaopoopoa i ai, Tulafono e 10, so o se mea, so o se Tulafono, ia na outou silafia, e le gugu lava e taualaga nei mea sole. Tulafono e 10, o le Sapati, o le sefuluai, and all of the above. A e faia ona o lou alofa i le Atua, i le lua va ma le Atua, can I say this? Go for it. E ke faia loa o se Tulafono, ia ona ou lapataina lea o oe. Afai e le i lapataina oe e le faifeau na e te lotu ai, ia, afai foi ua tele taimi e te faafofoga i le tatou polokalame ae valu lou taliga ma e fia, ah, let me remind you again and warn you again. Manu a o maua lou avanoa e te salamo ai. Aleluia. So o se aoaoga o le feagaiga tuai e toe aoaoina, faatulafonoina e se tagata. Claiming that is the truth, I am very, very sorry. Ae le salamo, e sese le faavavau e te tofu i ai. Even though e le i faia e le Atua se oli e ke mo se tagata soifua. Even though o le upu a le Tusi Paia e le finagalo o ia e fano se tasi. O le faafetai i le Atua lima i dia. Ah, ia ua faitau tausaga le tatou folauga. Ia ka ke le i fusi ai le aualii ia kau ai maa sole. Ua leva ona ou fia fusi i lau kau ai maa sole. O le au faifai mai ma le, ah, I'm praying for you guys. And man, and it's I would love to see and to hug any of you. Ia pea, ah, aua o le mea la ngai kupu ola ngai. Viia le Alii sole. Hallelujah. Ale kio faifai mai si koʻiga o Paulo sole ae. Ia la oo la mafamafa le kalagoa le aposetolo i ona tagata, ah, ia fai mai loa ma, ma le toeaina, ou te le fia faia la le isi kala ga. Ou te fia faia ia te oe po o ai ia oe, ou te fia faia ina ua ta faafesagai. Ona ou musumusu atu lea i lou taliga. Ou te le fia faia atu ona e, e, e i ai le, ou te alofa e, e eseese tagata. E i ai le au inu fagususu, e i ai le au lau amata na palu, e i ai le tagata la ua tausami i le mea aano, e i ai foi ma le tagata e le i, e le i pai i le fagususu, o la e i tua o le fa, o la e i tua o le laina le olaga. A la lava e tupu le naunau, la lava e faalogologo lava ma, a, la e galue lava le agaga o le Atua fai mai, ia, o lo o ola o lo o galue. It's just a matter o le lagona loa ma faamaulalo ma talia ma ola ai. A la lava e galue le Atua. O lo o ola, o lo o galue. Hallelujah, Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Viia le Alii. It's an honor to serve the Lord. Samoa le atunuu pele o le fatu na o le feau, o le fatu foi na o le Tusi Paia atoa. O le fakuga o le Tusi Paia atoa, o ko se kele o le tusi tole, a mafiafia lenei tusi. The whole Bible, ia, e center iā Iesu na faasataluaina. Ia faapea e, ah, tulou aua ke ika, po o fea le aoga ngai ke aoga ai, po o le a le Bible college ngai ke i ai ma a, sau ma ni au degree, ia afai e, e le o center Iesu na faasataluaina i lena aoaoga, ia ona faapea atu lea ma le faamaulalo, talofa ia te oe. Aua ke ika. E koe faamatala le Tusi Paia, le Tusi Paia. Aleluia. Viia le Alii. Oh. Tupu ale alofa i si o tatou atunuu. Ia tailo po o fea e te ku ai alii la kalokalogoa faalauaitele le kalogoa i lenei afiafi. No SS most of the time. Ah. Aleluia. Ia o kai kali kakili. Kakili e ku ali i se i se paki. Ah. Ae ou ke kakalo mo Samoa uma. My heart. O ai lava e tula'i ai e tula'i se Samoa e mata'u i le Atua e alofa iā Iesu na alofa mai na mua'i alofa mai. Tulou a, ua lago i pei e kou a fai kou vaga vele po ai. Oi aua e feoloolo ua mau loia ma mouā ma a. Ia tulou aua kou te feikai sole. Se a kou malamalama i le Tusi Paia, e leai se isi e ita na o le faafetai i le Alii a. Fai mai le tala a le Tusi Paia, o le poto i le lalolagi o le matua valea i luma o le Atua pe a leai Iesu i le olaga. What a waste. Ua lai ke ika. Ua ke ika sole. Faapea ua alu le fia afe, fia tausaga o e aoga. Ua ke ika. Tala le Tusi Paia le o ka ika. Pe a a fe ke le fiafia ia. Na tau atu lea le tusi ke alu sasae ese le pepa nga. Tala le Tusi Paia o le poto o le lalolagi nei. Ae a leai Iesu i le olaga, o le vale i luma o le Atua. E le mafai la ona fai mai le Tusi Paia o le vale, ae, ae, ae fai atu au o le matua okay ia, o le matua ia atamai ia. No. Sorry, brother. Sorry, sister. Samoa le atunuu pele. Sau sakagi e leaga ua, o le, o le mea matautia ai, o le mea foi lea o lea galue ai galuega faiaina le pouliuli Samoa le atunuu pele. E faasese le tagata la e malamalama Sakagi, o le tagata, po o le a le tuaiga tagata la i ai, po o le a le le manuia o le olaga la i ai, po o le a le tuaiga palafu la i ai, la lava e tuu avanoa le Atua. A e maua le ola ma le malosi e te mafai ona fai ai se filifiliga tonu e te faamaualalo ai lou loto iā Iesu ma e faapea atu, Tama, faafetai tele a leva ma tele nei aso ua ou matua o ou, ou faalogotā ma ou, ona o lou ta le malamalama, faafetai a Tama. Faafetai e te le o tuaunoaina o lea lava e te galue mai lava ina ia ou lagona. Ah, o le uiga o le tala, Le maua le avanoa o le Samoa, o le a lava o ai le ituaiga faa, ah, le a le ituaiga fausaga na i ai le fausaga na e te soifua ai Samoa, na e maua lou avanoa. O lona finagalo ia aua ne i fano se tasi. O Satani ua uma ona lau le iuga, tala lena a le Tusi Paia. Uma ona lau le iuga. Ana faapea e i ai se faamatalaga a le Tusi Paia e faailo mai, Satani, o lo o maua foi lou avanoa, ae sole ke iloa ua leva ona leva ona ifoifo Satani ma faapea atu, faafetai le Atua toe maua lo ta avanoa, a, ta te auauna ai e tusa ma lou finagalo, a. Ia la e faaulumaloa le isi Samoa, a, fia faaulumalo i mea e, e alu ai Seoli sole. E ke fia ulumaloa li Samoa i mea ke alu ai Seoli. Ia, laka le la, lau atu le lisi o ngā mea ua e atili ai ngai. Ia le Alii. For all of those e, e ki ngā loko i le taimi e lako ai le upu e fai si heavy. In Jesus name, out of love, according to upu a le Atua, pule a oe i lou ita. O lo matou tatalo mo outou. O le talaiga, o le talaiga o le alofa tunoa silisili ese o le Atua soifua e ala i lona alo pele, leai se agasala, leai se pepelo. Na outou silafia, a. Ae ina ia tauave o tatou faaletonu Samoa. Ina ia tauave. Hallelujah. We worship you, Father. O tatou Samoa. Ia, e... A o le a 2000 tausaga talu ona maliu Iesu. A o le a 200 ai tausaga talu ona ulufale le talalelei i Samoa. Ae a fua atu le soifuaga o Samoa ma mea la e vaaia i Samoa ma olaga o tagata, ou te faafetai i le Atua pe afai ua 10% o Samoa ua faaolaina. True believers. Ou te faafetai i le Atua pe afai foi a le 10 foi ia iva age. Pe 8 foi, pe 7, pe 5% at least. Hallelujah. Aua ke ika. Aua ke fia mapolotu. Nei sau paupau e maua ai. So se Samoa, so se taitai, so se faifeau, ou te faamaulalo ma ou faafetai i le Atua o lo o talanoa atu i le alofa tunoa o le taimi o le feau mo Samoa o lo o faaaogaina ai le ola faatauvaa. Ia e tele foi i latou o lo o claim foi o latou foi na valaauina e le Atua i lea mea ma le mea. O le faigata la, e claim, ae a faitau le Tusi Paia ma le mea la e pese ai, la e faafāfā ai lo latou leo, e le o ogatasi. Ona faigata lea. Ha? Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Fesoasoani le Atua ia te oe. Fesoasoani le Atua ia te oe. Samoa le atunuu pele, tatou te le lavatia le toasā o lo o agai mai. O le tatalo ia. O Iesu le tali. E salamo moni loa so o se Samoa ma faatuatua iā Iesu o lena maliu mo oe, mo a'u, mo i tatou uma. Ia, na ona ou faapea atu, o le a e lagona se lagona alofa e te le i lagona muamua. E le gata i le Atua soifua o lena mua'i alofa mai, a o lou lagona alofa foi o le a e alofa ai i tagata soifua uma. Po o ai le tagata e le fiafia ia te oe, po o ai le tagata e fai ni mea oona, a oo na lagona e oe le alofa lena, ma oo i lou loto ma e ola ai Samoa, na o lou alofa ma e fia fusi ai. Tele Samoa e fail latou te le o ausia le mea lea ua au i ai le talanoa. But let me say that, even tele o faifeau, so called faifeau auauna, Mea nga alaina lilinda le mea langa o le a. Ia, whamaulalo tātou loto i le Alii, tatou te le palafua le Atua. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. E oo lona e lagonaina, ia o lenā. Pe ako oe i fea ma fea i kala tagata, o lou alofa. Hmm? O lou alofa, a? E leai, e le, e mamao ia tatou le mea nga o le, a, ia, viia le Alii. Praise the Lord, praise the Lord. Faamanuia le Atua, alofa le Alii e faaloaloa i le tatou, si o tatou atunuu pele. Na pai atu si fesoasoani lea, ia, o le fesoasoani lea, ia, to those ua salamo moni ma faatuatua iā Iesu Keriso. Samoa, tāua ia o lou malamalama. Oe le Samoa lea ua e i totonu o le faaolataga. A e faafofoga mai lenei afiafi, tāua lou malamalama i le va o oe ma le Atua, as always. Leaga e tele aga na o lau gutu lava tatou te alolofa i le Atua, aua e te ita. Ua leva lava ona aoao e le Atua ma faamanatu e le Atua ia Isaraelu. A lea foi ua oo mai le tatou taimi, nuu ese, ona o le alofa o le Atua e ala i le maliu o Iesu, sole. Ia, viia le Alii. Ona o le faigata tele o le mea, viia le Alii. Na ou lafoa se upu e faapenei a few times in the past, I'm gonna say that again. Faapea au sole, e hurts ah, faapea taita sole nga o sa tangi e o lo o taumafai e aoao ma taitai tagata ma faaseseina tagata e ave i se oli sole. Man, it hurts me ah. Ma no, tangi lo ka loto i lo ka alofa ina ua aoao mai le Atua ma faamatamata taita sole. O le matua feoloolo foi le toatele o tagata so called taitai faifeau e avea le toatele o tagata i Seoli. Ia, se i pai atu si mea lea. Aleluia. Ona o le le malamalama o le toatele o Samoa e ala ai ona tiga. Na faapea lea ua talanoa atu a ma, ai, ai. E i tagata na lafo i Iesu lau pule na. O le mea matautia ai, o le fai mai le Tusi Paia na maliu mo tagata uma, ae na lafo i Iesu le mea lena. Mainly i tagata Isaraelu. O le nuu o le Atua o le nuu e matautia, o a lava foi a fika ma le le usikatai, ia e ui a ua va, a la lava e faaloaloa aolofa o le Atua i lona nuu o le tala lena a le Tusi Paia. E ui a ua salaesea le lau olive lelei na ola mai ai, a lea ua faapipii ai le lau olive vao, a la lava e faapalepale le Atua i tagata o le feagaiga. Le feagaiga na osia e le Atua ma o latou augatama. E le pepelo la le Atua o le Atua o feagaiga. Ae o ia foi ma lana upu lea ua va ai ona o lona alofa lea ua maua le avanoa o tatou Samoa, Samoa o nuu ese faapaupau fanauga a le toasa. E ui a ua 2000 lea la 2000 tausaga talu ona maliu Iesu Keriso Samoa, you are still e te faapaupau pe afai e le o ola oe i lalo o le alofa tunoa o Iesu Keriso. Can I say that again? So se lotu a, so se ekalesia, afai kou te le i salamo moni ma talia Iesu na faasataurina, aua e te ita, o na lava la e ola faapaupau tatou, even though were you claiming o oe o le tagata faaolaina. Malie lou loto. Ia, afai o gaua kau velavela le mea, lea la koe fesoasoani aku. O le upu a Iesu, either you with me or you against me. E leai se mea igoa o se ku le o gatotonu. O fea le pito nga ke ai? Ese a le mea igoa o le tagata lotu, religious spirit, religious people, ese le tagata ua salamo moni ma faatuatua iā Iesu Keriso, ua auauna ona o le alofa o le Atua, te faafetaia le alofa o le Atua, ke alu i le falesa ona o le alofa o le Atua. Ah. Amen. Amene. Praise Ae vaai atu ua tau faavaivai le isi e popo i ai ma faamalosi, malo lava le faamalosi, ia faamalosi aua le, a, tatalo mo ai o la e manaomia, a, ae le o le tama foi lea e alu ae tafita fua. Mulivae o sevae o isi ma laugutu o isi ma, a, pelau e o isi. Ka mafiafia ia Samoa soli. A o le mea la e fai si faigata laitiiti o le mea, a, si tau faapena mai foi leaga o le ekalesia, sole e feoloolo lava foi faifeau ma faletua faifeau e faapena. Ia o le a faafefea la ona faalele, faafefea la alii pe afai o lea e faaletonu atu le mea i luga, a. A magogi oti la le mea, faigata. Taitai e le tauaso le tauaso, faigata. Ia alofa Iesu ia te oe, Samoa le atunuu pele. Praise the Lord, praise the Lord. O le tatalo, a titi i luma o le Atua, a o le moomooga lea o le loto ia Samoa. Amene, aleluia. Ke le sao se go se lotu. So se lotu a. Po le lotu na muamua, po le lotu ua leva, e te le sao i se go se lotu. If you think e ke sao i se go se lotu, a fai e le i fai atu se isi, ia le la fesoasoani atu i lenei afiafi, e ke le sao i se go se lotu. Na o Iesu Keriso na faasataurina e te sao ai. A e manatu o le tou lotu, o le tou ekalesia e sao ai, a e le salamo, o Seoli le iuga. Faigata. Ae le i faia tatou e o i Seoli. Na maliu ona o lona alofa. Amene. Aleluia. Fesoasoani ia tatou, le feau lea e tau molimoli atu ia. E ui lava o lea ou te iloa e le o tagata uma e faaolaina ia. Fesoasoani mo for the, for the, for the true believers, ah. E, e manaomia lou malamalama lei, uso tuafafine. E le gata i le va o tatou ma le Atua, as well as le va o tatou ma tatou le tino Keriso. A, tatou te fetalotaloai, fefaamafanafanaai, fesoasoaniai. Ia e malamalama i lou valaauina, ia e malamalama i lou tulaga na tapenaina e le Atua. Aleluia. Ona e le, a, na le jealous ai lea o lou loto i le faaaogaina e le Atua o le isi tagata. A, na le kokoso ai fua lea o lou gutu i le faaaogaina e le Atua o le isi tagata. A, aleluia. As a body of Christ, a true believer, o le tala a le Tusi Paia, tiga faatasi, olioli faatasi. Pray for each other. E magaomia le vae le lima, e magaomia le isu le kaliga. Se ka, se i faafofoga mai ia faamolemole. If you are o le tagata faatuatua moni i le Alii, the message lea ua au i ai lau talanoa for you, e le o mo Samoa uma. Aleluia. Aleluia. Praise the Lord. We worship you, Lord. Le tino na o Keriso. Le va na o le tino o Keriso. Hallelujah, Lord. E le gata i lea, manaomia foi lou malamalama i le va o tatou ma le lalolagi. E le tutusa le treat-ina e treat ai e le Ekalesia po o le tino o Keriso, le tino o Keriso ma tagata o le lalolagi. Pe ke aiga, pe ke uncle, pe ke auntie ia ai ma pai ma lafai, afai e le i faaolaina, O le fautuaga mo oe, a true believer i le afiafi lenei, aua ke, ke, ke valia faatasia tagata na, e le tutusa tagata na i luma o le Atua. Ia, ua, na paku, via le alii, a, fesoasoani mo oe, a, e te iloa le mea lea e tupu. Ia la avatu le fesoasoani, o le fesoasoani o lo o matua atagia, a, a na, na fai nei le ekalesia, ia faafofoga, a, ae vaai atu o le alu o le viiga and all that, a, ae se i pa la sina tamai, a, e le o se pomu. Aleluia. Na o sina tamai mea na, molemole pei se susu foi lea, laku sulu see ai, a. Faavesivesi la le mea, a. Na pa keva lea. A o le tagata lea ua keva. Aleluia. E feoloolo le toatele o le aiga i totonu o le ekalesia lea. Most of the time. Na ona keva le toatasi ae vaai atu ua uma le aiga. Why? O kou tapuai i le Atua po o kou tapuai i tagata? O le feau, pei ona e faafofoga, aua e te taofi o oe o se tagata lotu, o oe e ke belong i fea le lotu leaga e, e poloka ai e oe le feau. Ia anyway, a e le mi, a, a, a e misia, e manuia le isi Samoa la e faamaulalo lona loto ma talia. E le gugu ai le polokalame. Hallelujah. Why is that? Oh. E le usikai le isi tagata ae la o atu ai ma isi tagata. Why? Na atagia loa le iga, e leai la aua la e te ita i le ave feau alii o lea lava e faamaonia feau ia e talanoa atu ai. Oh. Malamalama i lou tulaga. You as a real believer. Ha? Leaga e ese lava lou aiga o le tino, e ese le mea o le aiga o le faatuatua, fai mai le tagata o le Atua, tatou agalelei i mea tutupu i le aso ma le aso i tagata uma, aemaise le aiga o le faatuatua. Aua ke tuitina lou aiga le tino ma le aiga o le faatuatua tutusa. No, they are not the same. Let me say that again, Samoa, faifeau, if you claim yourself you are a real believer, e le tutusa, a? E le raniga faleaiga foi le lotu. Le tapuaiga na ke i ai. Malie lou loto. Nei te faapea sole, ua au mai lau saunoaga sole ke le i le makou ministry. I can speak to anybody. Ua faatagaina e le Atua o le feau mo oe, e le o se feau e kaukau ai se isi. O le feau mo Samoa uma. O le feau mo so o se taitai. Aua ke tuitiga le Ekalesia o se, o se mea kokino oe. O le tino o Keriso, o le Atua e ou, na faatau lona toto. Ha? Se i tulou, a ken, se i koe... Kākou ia i totonu le faaaogaina, auauna taitai, faifeau, whatever. Hallelujah. Ia e manatua, o le Ekalesia e kaugata le kau, e le pule ai kākou. Although, o le tala a le Tusi Paia ia tatou faalogo ma usikakai ma manatua e o taitai, a, i le agaga o taitai na tofia, o taitai e matatau i le Atua, o taitai ua ola e sacrifice lo latou ola ina ia viia le Atua, a o avea ma faamanuiaga mo Samoa. Ae le o ni taitai peiseai ua pei e, oh, pei e pule oe i le Ekalesia. Samoa, Samoa e lou tusi e lotu e faapena. Ia, o lau tatalo ia te oe, manatua lena faifeau i lau tatalo, leave. E ke le malaia i se lotu e taitai e se faifeau, po o se taitai po o ai lava, e le makaʻu ma le amanaia le maliu o Iesu. So se tagata e amanaia le maliu o Iesu, e tautala i le alofa. E tautala i upu e faamafanafana ma faamalosiau i le tagata o lo o vaivai taumafai. Fesoasoani i le tagata o la e tauaso e le i malamalama. Fesoasoani i le kerisiano o tau faavaivai ua tau a. Amene. Samoa le atunuu pele. Ia pea ona faasoa atu a. Polokalame lea o se talaiga o se lotu. Ae au lau talatala, ia ona ua faataga mai e le Atua, ia o ai le Samoa e mafai ona taofia? O ai le Samoa e mafai ona taofia pe afai o le Atua ua faatagaina le tagata faatauvaa le talanoa atu? Ae faafofoga foi ma le totoa, e le o se talaiga o se lotu. Fesoasoani ia te oe ia e lagona le taua o le alofa tunoa o le Atua na maliu ai lona alo pele. Ae a e manatu faapea e a ma a ma, ia, na ona ou alofa atu. Fia lelei. Ou te fia fusi ia te oe ngai ke, oh. Hallelujah. Praise the Lord. Nei te le fiafia ma e ita mai, oh. Ia, le afaina ai le taimi te pupula i ou mata, ia e faapea loa i le tusa o le fia fusi a le tagata lea nga. Ni nga kai ai lau faalogo se lo uika ko fea o fia vaai aku ke la koe a. Au fia fusi ai sole ua pupula ou maka sole. Faafetai Samoa o lo o i ai se a. Ia, ia lelei. Leaga e i ai le manatu sese e tele na alu atu Satani ma tuu i lou mafaufau ma tuu i ou taliga ma tuu i lou faiai se i tulou a. Pe ia faapea na o lakou se a, faapea na o lakou e iloa faitau Tusi Paia, faapea na o lakou e iloa aoao le Tusi Paia, faapea na o le tasi se lotu, tatou e gale lotu. Afai o e faafofoga mai Samoa e te gagana i le gagana lena, faamaulalo nei lava lou loto i le Atua. E sese le faavavau e te tofu ai pe a e le salamo. O le sipiliga, o le sipili o le a? O le lē usitai, o le loto faamaualuga, faaleiloga, faavalevalea. In Jesus name, auai le suafa o le Alii. Ae faigata na auai pe afai e le i faamaulalo e ma talia Iesu. You can only speak with the authority from the Lord ina ua e i lalo o le pulega ma le taitaiga, le faamalu o le alofa tunoa, then you can speak that. Ha? You can declare that. Le pulega mai le Atua. Ha? Ae le mafai ona tatou kuleia le mea, ia pe afai, ia e le i faamaulalo tatou ma talia le Alii. It's hard. It's hard. Ah. Viia le Alii. We can't really keep what we don't have. Ah. Yeah. E manaomia tatou Iesu le olaga. O Iesu le tali. Samoa le atunuu pele. Ou te faafetai i le Atua. Yeah, from years ago, ah, yeah, pe a foi na silafia. Ia, misi a sau a lena taimi foi e le i ai se, o lea faatoa i ai nei le, oh, le tatou, ia, ua oo le auaunaga i le, ia, ona o le atamai ma le, ma le mea ua oo i ai lenei, lenei lalolagi, ah. Le tatou Facebook ma silasila mai ma Ia o aso la pei na o le leo ai a. Te manatua i la taimi alii mai tia kele, taimi foi e, e auai ai foi ni vala ulia sole, ia e faapena a. Hui se te faafetai la. Pe faatoa feiloai ai ngā. Sole faapea kai kai matua lau susuga sole faapea kai ka ke you sounds like ua ka ua 60 ou tausaga pe a lia le le ke laitiiti a. Of course o lea ka ke laitiiti sole i le alofa o le Atua. Ua fai le toalua, fai le fanau, fai le fanau a le fanau, ia fika ifo e oe po, po o le a le matua ua oo i ai. Ia a fea o lea laitiiti, faafetai i le Alii o lea la e seki lava le mea alii. Le afaina. Po o le a le tausaga e ausia e lota ola ma lota malosi i le faasoasoa mai le Atua, o le mea sili ona taua, e le taua le matua po o le laitiiti po o le a, e taua le ola o Iesu Keriso i lou olaga. Amene. Ia, viia le Alii, a. E taua, ia le soifua o Iesu i lou olaga, a. E taua lena. Amene. A. Pe ke alu la ua e matua po o la e ke le i kaikai. A o le mea sili ona taua, ia ka age logo e faga, Samoa, ua i ai Iesu i lou olaga. A, ka se manaia, se ka ke fiafia, ka ke kukua i ni maliu faapena, pe ka ke le iloa le tagata. A la ua alofagia, o la ua kini le kamoega, oka, a e ka ke pese, aleluia, ku malosi le kula ka amene i se oka. Afai e olioli le lagi i le tagata o Solomon, beautiful, ah. Ia, e kake, kake lagona foi ala le kama foi la mai ka kuku aku i maliu foi, isi maliu kake alu ai, ia. Ia ma le kama foi lea matua kumu, a matua oki ala mea sole. Ia, faigata. Samoa le atunuu pele, ia, viia le Alii. Leai se tali o lenei olaga, ua na o Iesu lava le tali, Samoa. O le tatalo, se ua faamolemole aua e te ita, aua e te fia mapolotu e, e ke le maua ai se mea. Ah, faigata, ah. Viia le Alii, lea ua umi si tatou taimi alii. Agalelei atu le Atua ia te oe lenei afiafi. Ah. Ah. Praise the Lord, praise the Lord. Emoemo mai le tatou moli le alii. Ia. For those o ngai taumafai mai, e le o toe umi se taimi, ia, ae a maua foi se avanoa se tasi, ia, ae fiafia e talanoa atu i le alofa o le Atua, a. Ae faafofoga foi ma totoa, ou te le iloa po o fea na te taumafai mai ai, po o fea le, le tulimanu na e te fia sosoa mai ai, ia. So se tulimanu lava, I would love to, a, faasoa atu ma talanoa atu i le alofa o le Atua. E le o se talaiga o se lotu Samoa le atunuu pele. E le o se talaiga o se lotu. O le talaiga o le mea na tupu i luga o le sani taulu o lea o le a 2000 tausaga talu ona tupu, talu ona faataunuu, o lona finagalo alofa ia aua ne i fano se tasi. Ia oo tagata uma i le Salamo. Faafetai ai i le Atua, ah. Faafetai i lona alofa. Viia le Alii. Se manaia o le, oh. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. E tetee le Atua i le tagata faamaualuga ae foai lona alofa tunoa i le tagata e loto faamaualalo. Beautiful. Aoao i le Atua le tagata lena. Ah. Agalelei le Atua ia te oe lenei afiafi Samoa. Samoa le atunuu pele. Ia. Si o tatou atunuu talofa e. Talofa e si o tatou atunuu. Ia, viia le Alii. Leai se tali, na o Iesu lava le tali. O lo o nofo tatalo mo Samoa aoao. O lo o nofo tatalo mo si o tatou atunuu pele o Samoa. Aleluia. Ke malamalama loa, e le gata i te malamalama ma oooo i lou loto ma e taliaina ma faatauaina le tāua o le maliu o Iesu Samoa le atunuu pele, ia, guarantee. Fai e oe lau oe kau kigoga le taimi e pupula ai ou maka i mea ia e talanoa atu ai, guarantee. O lou loto o le a suia. O le a na o le alofa, e ke le faapea la e alofa e ke alo e support mea le lelei ma mea inosia ma mea sese la e fai, a o le loto ina ia laveina se tagata mo le Malo o le Atua. Manua o taua o le aso nei. Manua o maua le avanoa tatou te faamaualalo ai ia te ia ma talia o ia i o tatou olaga. Manu lava. Tala le Tusi Paia, ia tou saili i le Atua ma fai, manu a o mafai ona maua o ia. Samoa? Mai tatou saili manu a. Manu a o mafai. E i ai le taimi e toe saili atu ai, ia, faigata. Ah. A maua le avanoa, ta te le iloa po o le a le umi. Faafetai i le Atua pe a tatou toe aulia le isi 10 tausaga. Faafetai a tama pe a tatou aulia le isi 20 tausaga or even more. O lou te talanoa i le siitiaga i le taimi e aveesea ai le Ekalesia a le Atua, e le i taitai le olaga. Ne i taitai ia. Ha? Alu le siitiaga, fitu tausaga e faatamoe ai le polokalame lena, feagaiga lena, o le feagaiga e peiseai e manaia, a o le faigamalo a le manufeai e tulai mai ai. Afa o le fitu tausaga, liliu loa le tama fai mai, ia sa, na o ia o le Atua e tapuai mai ifo i ai tagata uma. Matautia ia, a. Ia uma atu le fitu tausaga na afio mai Iesu Keriso faaumatia, nofo tupu Iesu faatasi ma le Au Paia i le afe tausaga ae tuu Satani i le toe le gata i le afe tausaga. After that, fai mai na toe tatala o Satani, a, na o sina taimi puupuu a, lafo loa i le le paafi e faavavau. Aleluia! O la e oi mai ai lea, le perofeta pepelo ma le manu feai. Tala le Tusi Paia, ha? Faamatala le Tusi Paia, le Tusi Paia. Mataupu e 20 fai mai ia, ia ua toe vange i luga. E ke iloa le matautia o le mea, le mataupu na e 25 i tia. Ah. Aleluia, silafia e le Atua mea uma. Ae fai mai na toe, toe, i le, i le mataupu na e 20, toe vange ifo i luga, toe avatu fai mai o, o tagata na feoti o le sami o i ai, o fea na, ah. O ngā fea lava na feoti o i ai, ah. Mai e toe avate, ah, e toe vifo, ia e toe fofola kusi, ah, mai si kusi. O le uiga o lau tala, le finagalo alofa o le Atua, se i toe siaki ai te au ua susugu sese se isi soli. Se aua te ita faamolemole, e fologata le upu lou te lafoa, but it's coming. Ou te le faafefe ia te oe. Aleluia. Toe saili lava le Atua ma toe susue ana tusi nei te ua, nei te ua, oh. Huh. Toe siaki lelei lava. Fai lelei toe siakiga sole nei te ua, ona o le Atua, o le Atua e, e faamaoni, o le Atua e fea, ah. O le tala a le Tusi Paia o lau e lulu, o lau e selesele. E i ai le faamatalaga lena a le Tusi Paia foi i le tala faa-Faataoto lena na, ah. Alu atu le kupu, alu atu le matai, alu atu sole. A e i ai le tagata la e le i ofu mai le ofu o le tausamaaga la ua, a la ua sasao mai totonu sole, mai a le mea se i tulou au e ke ika, fai mai na lele mai fafo. Ia alu e faitau le tusi po o fea le tusiga i lena mea. Viia le Alii. O le uiga o le faamatalaga, sole, e fea le Atua alii? A o le uiga o le tala, o ia na te silafia mea uma, se i toe susue atu se ke ua, ke ia se si ua. Ni ke ia se si ua susugu sese atu. Samoa. It's an honor to serve the Lord. It's an honor to live i lalo le alofa tunoa. Aua tatou te fia tausi sapaki ma fia tausi sefuluai ma fia ola fua pei o se Isalaelu. Ia Isalaelu, se le o kākou ni Isalaelu faamolemole. Aleluia. Ae fia Isalaelu la, o e malamalama le tulaga o le Isalaelu la ia, o le matua maa o loko. Ea, o e fia maa foi la ma oe. Ale Jehovah mai le tala Tusi Paia mai a toe faitauina pea le taimi o Mose ma le feagaiga tuai, na lava e tumau le ufiufi. Nga o Iesu e mawhai ngā remove inga le ufiufi le ngā. No wonder wai ia leinga le au fia kausi kulafono ma lau. O le mea lea o le kalogo atu ia Iesu, ala e. Ae a kalogo atu foi i le isi pito, ae oso i le isi pito. Ae a fai atu foi sole, ua leva la ona tau ai maa le aualii nga e foi solia le tou Tulafono me. Ia leaga lea ua tatou i lalo o le alofa tunoa. Really? Ia la le mea ala ai tatou moumouai faapena. E alofa Iesu ia te oe Samoa. I'm not afraid. Ua faataga e le Atua le tagata faatauvaa e talanoa and that's why e kiga kiga le tele o isi faifeau. And somehow they can't face it. Why? O le faatauvaa ia o le tagata lea e talanoa atu, a o le alofa o le Atua ia Samoa. E le o se talaiga o se lotu lea ma te tapuai ai ma ma galulue ai i le Atua, no. O le alofa tunoa o le Atua, and that's why tele faifeau e le fiafia ma kiga loko. And somehow, ia o lena, e kiga, ae a vaai atu ai ka sole a taamilomilo ai o a, ka fia fusi ai ia oe sole. Fia fusi ai ia outou sole. Ia, o lea e manatua outou le tatalo. Taugata lo tatou tau. E alofa Iesu ia te oe, e le o se talaiga o se lotu, o le talaiga o le alofa tunoa. Silisili ese o le Atua soifua na maliu ai. Ah, ne la uma ali. Aleluia. O felega ngata iri ia me ia. O le vao tatou, o le feau lena ave mo le au tagata faatuatua moni le Atua. O le vao tatou ma le Atua, o le vao tatou mai, ma le tino Keriso, o le vao tatou ma le lalolagi, aua ne i tuitiga faatasia se faamolemole tagata o le tino, ma tagata o le agaga. E ui lava o lea tatou te mingle faatasi sole. A faapea foi ka ita alii i le isi faamatalaga a le Tusi Paia, a, a tau loa le tagata oti lona uiga o se sao o le pusa oti. Ae leai sole, tala le Tusi Paia, o le matua toatele lava o tagata feoti feoai lea i ai sole. A? O le fiafia i le tino, e ui ina ola a ua oti, ia, fika ifo e oe po o feaga e te tu ai i lena tala. Afai ngai ke ola e fiafia le tino, lona uiga, e te soifua fua, ia, fepasiaʻi lava le mea e faapena, a. Ae o le faafetai i le Atua, o lena e maua lou avanoa e te faamaulalo ai ma talia Iesu i lou olaga, manu a o maua le avanoa. Praise the Lord. A le taua ia mo le tino o Keriso ina ia malamalama lelei tatou, a. O le va o tatou ma le lalolagi, le tolu ga, o le va o tatou ma Isaraelu. Ia tatou malamalama foi le tatou va ma Isaraelu, sole. Aua tatou te fia Isaraelu, a ia tatou manatua, firstly, manatua Isaraelu tatalo, faafetai i le Atua mo latou. Ah. Aua tatou te faamaualuluga ai i lo tatou va ma Isaraelu, o le tala lena a le Tusi Paia. E ui ia ua, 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 ua faamaaina loto o le toatele o i latou, ae faafetai ua maa lakou, a lea ua maua ai le avanoa o tatou. Ana leai nei la e faapea sau ai Iesu talia Isaraelu ma, ia lona uiga o fea la e o ai tatou? O le tala a le Tusi Paia fanauga le toasa, lona uiga na o le fanau mai o le Samoa faatalitali e a? Toasa o le Atua, toasa, toasa. Ae faafetai ai i le Atua e ui la pei se i ua, ua, ua faatauasoaina i Isaraelu, a, faamaa ai loto o le tele o Isaraelu. E le o Isaraelu uma, ua i ai Isaraelu alofa, ua alofagia o latou olaga. But most of them, ona o faamatalaga a le Tusi Paia, ona o valoaga e faatatau ia Isaraelu, o le taimi la lenei, ia o lena, o le matua maa o loto o Isaraelu. A talanoa atu ia Iesu mai, ah, we don't wanna know Jesus. That's your Jesus, it's not my Jesus. Ia ae, oh, ka ke le, ka ke le faapea la ka ke mikamika pe faifai ai i le tauaso. Ae faafetai i le Atua ua pupula o tatou mata, ua alofagia i tatou. O le tala a le Tusi Paia, no wonder why fai mai Paulo, la ai viu tatou o le taimi, ah. Fai mai e sili a Isaraelu solo, e sili a le aualii a le tele o mea, ia po o mea uma. Na ui mai ai le Atua i le amataga. Lea ua pei se ua va, a ua maua le avanoa o tatou, ae uma foi, toe faasaga le Atua, toe faatini ia, ia Isaraelu. Le feagaiga na molimoli ma fetalai i le Atua, a. Mai o fili latou i tala lelei ona, mai o fili, ona o le tala lelei lea ua alofagia ai tatou, ae alofagia i latou ona o tupuga, talanoa i le Atua o feagaiga. Lea ua alofagia ai tatou Samoa le atunuu pele. Ia faamolemole, na o, na o Isaraelu lava. Lea la pugi lau Tusi Paia. Ua lava foi lea mo lenei afiafi ona o le tatou taimi. Ah. Na o Isaraelu lava Samoa, ia e i ai mea na, ah, o mea sina, o mea paia ma, o Samoa, faamolemole, aua e te ita, there is no such thing. Tatou ia, fai mai tala Tusi Paia sa tosina i tupua le gagana, o mea na fai e, e nuu ese sa fai mo kemogi. Aua la le taumafai e faapipii mai tatou mea ia i le Atua e paia sole. No. Sorry. Ae a minko isi tagata e matau i le Atua i totonu o mea ia, ia avea lau minko minko ia avea ma faaolataga e laveina ai se tagata o la e tauaso ma pologa ai. Ae le aumaia e faaminko i fai mai leaga e o faatasi le talalelei ma le mea lea. No. Tatou malamalama, na e tou te malamalama, ia, na e tou te silafia, ah. Ulufale le talalelei o le a le mea na i ai Samoa, faapaupau, faafetai ua oo atu. Faafetai ua oo atu. E oo mai la le taimi nei, ia la lava e faapalepale lava le Atua. Ah, silafia e le Atua le le usitatai ma le, ia la e faapalepale lava lenei Atua soli. Na o Isaraelu lava e i ai mea igoa o mea na, o eleele, o le tofi mai le Atua. Na o Isaraelu lava, Samoa, malie lau susuga, faamolemole aua e te ita. Ia pe la e alu se Samoa ma ave se mea i luga. Ah. Nothing. E la ela le mea tatou te, ah, vei sau a sa tangi ma toa faatauaso a Samoa le, ah. Ia kukumu ai lava le fale faamasinoga i vaiaso uma, ah, o suafa o fanua, o suafa o fanua, o suafa o fanua. Ae uma ane, ia, talofa sole. Ae uma ane alu e leai ma se mea o mea ia e vevesi ai e alu, e alu ma ave sole. Ia, o le mea lena e taua ai le alofa o le Atua lea e molimoli atu Samoa le atunuu pele, e te, e te lagonaina loa ma e ola i lalo o le alofa tunoa o le Atua. E, e, o le ituaiga mea lena. Fai mai a Paulo, o mea sa aoga, ua okaoka lava mea uma, o ai a le matagi, aisea maualuga atu le Atua ua e malamalama ma e ola ai. O lou Atua e le mativa i se mea soli. E le mativa, ah. Fai mai a. Ua e saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu ae faaopoopo mai e le Atua. E faamuamua e oe le Atua, ae sapalai oe le Atua, ae le o le faamuamua e koe e makakasi atu foi la pe koe maurifa foi ah. Se faamolemole a, se aua te faapena soli. Se tatou faafetai le alofa o le Atua, ia ma tatou faaeteete a. Ah. E le ulagia le Atua, lea tatou te auauna ma ia, manaunau i ai i le loto e, ah, e ui o ia o le Atua na muai alofa mai, ia, ae talofa i lenei Atua o la e faaku e tele o e faiga ekalesia i fafo, ia. Faigata, e le o se upu a titi sole, se faamolemole o le Tusi Paia. Laotikaia, Ua tu Iesu i fafo. A o le tautinoga Laotikaia, mau mea, o le fua vaaiaga o faigalotu ia ua i ai i lenei taimi, a, fai tauvaga po o ai e. Sorry. Ia, le mea faigata ia tauva ai tama ia. A, ia faapenei ai tau au faifeau. E le o faifeau uma a o le toatele. Most of them. Ia faapenei ai tau au, sole a la e tau gau, tau pipio patua nai tagata i, a, tau faiga ma totogi ngā mea ma, a. Ae a uma foi oe i le lagi, e leai ma se mea e avea sole. A o le, ae a talanoa le Tusi Paia ma matautia, e le fiafia le Atua i ni fale e fai ni lima o tagata. Ah. Oh, ia, ia, viia le Alii. Faafetai i lou taimi faaavanoaina Samoa. Faafetai lava. Faafetai ai i lou taimi faaavanoaina. O lo o i ai le polokalame na e faataunuu i Aso Toonai from 7 to 8, 8:30 o le Great Commission. Ia, viia le Alii, mo sou avanea, mo sou avanoa, ia, mafuta atu i ai, ia, le o se talaiga o se lotu. As well as le Aso Lulu taitasi from 8:30 to 9, ia, o le oliolisaga na o le loto e molimoli le feau a le Atua, o le upu a le Atua. Tala Tusi Paia, e oo anga peisei e gogotia peise paugata, a o le upu a le Atua, so lea o le kama e le mafai la ona poloka e se isi. Le alofa o le Atua, so talanoa i le alofa o le Atua. Aleluia, leaga e i ai tama faapena pei e, seiloga e ke, e ke member lako lotu ona talatala lea o isi mea, a, leai o tatou e tatala, e tatala uma. A, afai na maliu Iesu mo tagata soifua uma, ia e leai se mea o le a ala ai ona, o le Samoa la e faamaualalo ma talia, viia le Alii, o le Samoa e fia faaali manatu, ia fai au declaration, e le gugu le avefeau, e fai o le manuia o le Atua, e manuia le tagata e faalogo ma talia, ae manuia ai foi la ia foi tulaga o le avefeau, a. E le na o le avea la o le feau, a ta te auauna ai foi ma le faamaualalo, ese le matagofie, ese le suamalie o le mea lea o le usitai i le upu moni sole. E le faigofie, a o le suamalie ia. E fiu tagata e featofai ai, e atili ona malosi ai, e atili ona ota alofa i le Atua, ae atili foi ona ota fia fusi ai i le au, oh, le au fiuluvavale. E alofa le Atua ia te oe. Samoa le atunuu pele, ia ua iu tatou i lenei afiafi. Agalelei le Atua ia te oe, faamanatu, e leai lava se tali o lenei olaga. Tatou faigamalo Samoa, ia, o Iesu a le tali. Ua leva ona pepese ia Iesu, ia leaga e ese lava le pese, e ese le le ola ai. Ia, ae faamanatu pea, e alofa Iesu ia te oe. Samoa le atunuu pele, e le i maliu fua, na maliu ona o lona alofa. Tatou fai se tatalo i lenei afiafi Tama, faafetai tele lenei afiafi, faamanuina, faaneneina lau afio. O le avanoa o le faitotoa na e tatalaina. Faafetai lou manatu mai ia Samoa. A le faafetai ma le faamaualalo Tama. Ne i faatauvaa le tagata le faulai o lou faapalepale, le faulai o lou agamalu, le faulai o lou onosai. O lo o galue ma taitaiina le tagata ina ia le aunoa ona salamo i ou luma Tama. Sitia ia te oe mea uma ma le faamaualalo. Galue atu, galue ifo, galue ane lou agaga paia Tama i so o se Samoa na faafofoga i lenei afiafi. So o se Samoa e faafofoga i le feau i so o se taimi. Sitia ia te oe mea uma Tama. Faataunuu pea ona e fetalai o lou lava finagalo ia aua ne i fano se tasi. O a galuega faiina a Satani ma le malosi o le pouliuli, taumafai e faalavelave ma faatauaso i loto ma manatu si o matou atunuu, in Jesus name, Satani ua e faiina e faavavau. Matou te le valea i au togafiti. Sitia ia te oe mea uma ma le faamaualalo Tama. Te agalelei Tama i si o matou atunuu pele, i ona taitai i le faigamalo, lo matou Atua e leai se tali ua na oe le tali, faamolemole Tama. Faamagalo Tama, si o matou atunuu, i loto ma ni manatu e le tusa. Faamagalo Tama si o matou atunuu. Ia faapena ona maua se loto e faamaualalo e nonomanu atu ai i lau afio, faamoemoe atu i lau afio. Ona o lau afio e manuia ai mea uma matou te faia. Agalelei Tama, i si o matou atunuu pele o Samoa. Agalelei Tama lenei afiafi. Agalelei Tama i so o se Samoa o lo o manatua nei polokalame i le latou tatalo. Tonu o le ministry Tama, agalelei lau afio e le aunoa le auuso, tapuaiga. Pulega o le Leitio lo matou Atua e le faagaloina le tatalo, le auauna foi o lo o galue i lenei afiafi ma le aiga. Ou aao alofa e faaloaloa Tama. Lau Ekalesia, le tino lautele o lau Ekalesia i so o se gagana, i so o se lanu, so o se tasi ua sala muamuaoni ma faatuatua ia te oe Iesu Keriso, faaloaloa ou aao alofa e tusa ai ma lau upu. E le faagaloina lou nuu o Isaraelu i le tatalo. Ou aao alofa e faaloaloa e tusa ai ma lau upu Tama, tusa ai ma valoaga Tama. O ma ola faatauvaa ma le fanau, gatia lo matou faatauvaa mo lou malo, mo lou viiga e le aunoa i aso totoe. Ia viia oe nei ma aso uma, faafetai tele, faafetai tele, faafetai tele. Ia viia oe. E ala iā Iesu le tatalo o le faafetai. Amene ma amene in Jesus name. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. When you touched me, Lord, you lifted me up from valleys, from where I was walking with no hope at all. When you touch me, Lord, you healed my soul from sin. Thank you, Jesus, for your precious love for me. When you touched me, Lord, you lifted me up from valleys, from where I was walking with no hope at all. When you touch me, Lord, you healed my soul from sin. Thank you, Jesus, for your precious love for me. Touch me again. Oh Lord, touch me. I am a sinner. More of you. Touch me, Lord. I may be blessed, anointed and clean. Ina ua e paʻi mai ma ave ese mai aʻu mai valu I le mea sa ou savali ai sa leai ma soʻu faamoemoe. Ina ua e paʻi mai na malolo ai loʻu agaga. Iesu faafetai i lou alofa ua ou ola ai. Ma ʻaveʻese mai aʻu mai vanu. I le mea sa ou savali ai, sa leai ma soʻu faamoemoe. Ina ua e paʻi mai, na malōlō ai loʻu agaga. Iesu faafetai i lou alofa ua ou ola ai. Paʻi mai Iesu, toe paʻi mai i le agasala o lou paʻi mai, le Alii e, ou te malosi ai, faauu mama mai. Touch me again. Oh Lord, touch me. I am a sinner. More of you. Touch me, Lord. I may be blessed, anointed and clean. Paʻi mai Iesu, toe paʻi mai i le agasala o lou paʻi mai, le Alii e, ou te malosi ai, faauu mama mai. O lou paʻi mai, le Alii e, ou te malosi ai, faauu mama mai. More of you. Touch me, Lord. I may be blessed, anointed and clean. When you touch me, Lord, ina ua e paʻi mai, o malōlō ai ma faauuina ai. Sifogo malie o Pastor Poni Fonti, nei foi vaega o le afiafi, fa mai atu ai le tatou polokalame manumalo le upu moni. Nei lava polokalame e tupelaina e Pastor Titi Salepea ma le faletua ia Tania. Malo faafetai le onosai ma le pale lau susuga i le faifeau ma le faletua, foi atu ia ma le manuia, manuia luga o ala o uia atu, foi atu i maota ma laoa, manuia foi malologa o lenei po. Toe foi mai foi le laua foi polokalame i le Aso Sa muamua i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. Taimi tulai mai lea ua 13 ma le afa minute ua tea ai le itula e 10 talitonu uma ai ma polokalame o le po. Taualuga ai ma se tautua o le auauna faatauvaa mai ia le taele o le loto o le agaga. Momoli atu le faamalo ma le faafetai Samoa le atunuu e pele i lou loto. Faafetai, faafetai lau tapuaiga, faiva e tapuaia ae manuia le aufaigaluega totofi, malo le fai tatalo, manuia la outou folafola, so o se tovine, ia, aua le upu o le ola, maua ni agaga mo ia ma lona malo. Talitonu e manatua pea le tatalo i latou e le o atoatoa le malosi, mamalu o le atunuu o lo o faataotolia gasegase o le tino i so o se maota gasegase i maota ma laoa, faamalologa a lo tatou Atua, Paia atu, paia ane, paia ifo, maua le malosi tatou te aoga mo ia ma lona finagalo. Nisi foi o aiga o feagai ma faanoanoaga, o nisi e pele i mafutaga ua motusia le malaga a le maliu, faamaise le agaga o le Alii. Alofa tele atu. Manuia malologa o lenei po, ufitia i tatou i ona aao laveai ma ona aao faamalolo e manuia ai malologa o le pogisa. Aulia atu le aso a taeao, tumau le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. Leai se faiva e asa ma se maumau, Samoa le atunuu pele, upu e faale-gataifale, poto o le tautai seilana atu i ama. Afai ua se uta tonu tai, faamoemoe lava i lou agaga kerisiano ou te magalo ai. A ia manuia lava le vaiaso o muamua, momoli atu i ai le soifua ma le ola o le atoa o le atunuu, le aufaigaluega totofi o nai alo ma fanau, manuia a outou aoaoga, puipui le Alii i totonu o aoaoga, ia mataala ai outou. O le tuuaga foi le Aso Faraile, talitonu o le holidays foi lea a aoga i le Aso Faraile lea la tatou aulia atu manuia outou le fanau, tautuana le gagana numera tasi, soifua ae ai tou matua ma ola ae taito meaalofa a le Atua na foai ia i tatou, tatou te feiloai ai. Aua ne i galo ia goto i outou loto tama ma teine o le lumanai, maua le faa-Peretania, talitonu ia e maua lou fiafia. Le atoa ai o gagana e te faaaogaina i lau galuega o se mitamitaga na i lou loto. Ia e talitonu, ia, i ai foi nisi e totofi e le Alii fai matua o le talalelei ni aso i luma. Samoa le atunuu pele, manatua pea le Malo Samoa ma lana filifiliga o lumanai ia Aokuso. Ia, tatou te le filifilia o ia, o ia e filifili mai tatou. Ia manatua pea lau tatalo, ia alofa le Alii ma filifili mai se patia e taitai i le alofa ma le faamaoni, ia aemaise o le sili ona matatau i le Atua, e talitonu o le fiafiaga lea o le finagalo o le Alii. Manatua le faavae papa e faavae i le Atua mea uma e manuia ai le Malo o Samoa, fiafia lo tatou atunuu. A ia manuia lava malologa o lenei po. Tatou taloto le auauna, soifua ma ia manuia.